Halleluiah. Zan hun nop takpi in ah hong gualzawhpih in, zingsang khuavak thak hong muaksak bek tham loin ah, ni khat khit ni khat, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat hong tonpih i biak Topa Pasian in ah minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni 2026 kum kha nga na maw, kal masa pen hih dan in ah ama biakinn siangtho sungah a thu um a tate lungsim kituak takin ah hong kaikhawm in ah, ama maipha zongin ah hong tut i Topa Pasian minthang ta hen. Hong pai lai mimal tungah zong Jesu min thupha om ta hen la, Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit ciang hun a nang nei ning ei. I biakinn ding ni le Pasian kammal zahtakna tawh maw. I biakinn ding to in ah, Lai Siangtho Late 92, tang 12 le 13 sim nuam ing ei. Nisuh kung bangin thuman mi palh a, Lebanon mual tunga om tamtak kung bangin a khang hi. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute palh uh hi. Hun apna nei ni. Halleluiah Topa. Tuni zingsang, tuni sun hun in ah Topa, nangmah Kha Siangtho makaihna le Topa nangmah ompihna hangin ah, Nangmah lunggulh taka Topa na biakinn siangtho hong zuan na tate mimal kim tungah Jesu min thupha ngiat ta hen. Hong pai lai tate zong Topa haksatna buaina om lo in ah a lunggulhna uh na biakinn siangtho mah hong tungin, aw Topa nangmah kammal sungah na ci mah bangin Topa na tate in Topa, aw nangma huang sungah a kisuan, nangma thu le la tawh Topa a khanglian, aw Topa Lebanon tamtakte bangin ah, aw sangpi dongah Topa a khangto, nangma biakinn siangtho sung pan a thu manphate za a nuntakpih a ngahpha a ngah thei a ngah khawm dingin ah na tate mimal kim tungah thupha hong pia ta in. Tuni a ka zak ding uh ahi Topa na kammalte, aw Bible study te, aw biakpiakna praise and worship te a kipan Topa, aw hihna khempeuh ah Topa nangma minthanna le hong paikhawm nangmah hong lunggulh na tate in ah, aw amau lunggulhna bangin Topa a lungsim a khau suakta ngiatin, aw Topa damlote in damna, khahsa zawngkhalte in kha thahatna le Topa, aw lungkia thanemte in zong Topa vision thakte nei a, nangma sungah Topa, aw a khangto, a khanglian, aw ngahpha a ngah na tanote ka hih theih nangun tuni ka zak ding uh, aw na kammalte biakpiakna khempeuh ka Honpa Jesu min tawh na khut siangtho apin thu ngen ka Pa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Tu kik in ah, tu in ah Bible study hong pia ding siamah Dim Hau Ting ahi zongin ah, praise and worship a makaih ding Leuhpi ta le, Leuhpite phuai ta le, a nekhawm pia ding siapa dong ciang hi teng khempeuh khutbetna tawh a zang ding Kha Siangtho muak kawm in ah. Topa in ah cidam in ah 2026 kha nga kha kal masa hong dawnsak i biak Topa minthanna tang ta hen. Ni Bible study sin nadingin ah hehpihna tawh Lai Siangtho hi takah at nawn keng in maw? In ah Lai Siangtho lem ni in ah. Ken bel Lai Siangtho a pua ding in hong lamen lel kei cia Lai Siangtho lem ni kong cih ziauziau hi in ah, Mangmuhna lian 7 a neu 9 panin ah tuni a i sin ding pen 17na dong maw? Mangmuhna 7 a neu 9 panin ah a neu 17na dong hi in ah. Hih Tedim Bible te in ah bel minam kim kigawm mihonpi ci in ah, ZSV sungah puanpak tualpi a silh mihonpi ci. Nungin ah a lian 7na a neu 1 panin ah 8na dong kisim in ah, tu in ah 9 panin ah 17na hi in ah, nungkal in ah Sia Thawng Lam in hong gen mah bangin ah ciaptehna sagih pen sagihna tung nai lo in ah hih a lian 7na pen a sungah ci ni, tua ciaptehna gukna le sagihna kikal ah hong kihel in ah, tua Johan i mingkuin ci ni maw, leitung panin ah vantung hi a cih mah bangin ah vantung thu ci ni in ah, mihonpi kimu in ah Johan in ah hih a lian 7 a neu 4na panin ah en lehang, ciaptehna a tawi vantung mi in ah bang gen hiam cih leh, tua Israel minam 12 panin ah Dan minam a pha lo, Dan tangin ah Manasseh minam kila in ah, tua khit ciangin ah Joseph a kipan in ah Benjamin om mi 144,000 maw, tuate ciaptehna a talawh ki-at ding hi ci a gen ka za hi ci in ah Johan in ah hih Mangmuhna a lian 7 a neu 4na sungah na gen hi. Tua panin ah hih a neu 9 hong tun tak ciangin ah Lai Siangtho en lehang in ah Johan in ah ka khuadak leh ci ve. Dena pen bang ci, vantung mi in ah Israel minam 144,000 pen ciaptehna nei ding cih pen za. Tua ciangin ah Lai Siangtho ah a kammal ah, za cih ciangin ah I hear maw, hear hi in ah. Tua khit ciangin ah I see suak ve maw, saw. Ken bang mu ka hiam cih leh ka khuadak leh ci ve. In ah a neu 9na sungah pen vantungah, hi takah bel kician kei in ah, mihonpi pen hih i Tedim Lai Siangtho sungah pen minam kim, pau namkim kici in ah, a kician dingin ah ZSV sungah gam namkim panin ah, beh namkim panin ah, nam khempeuh, peoples maw, mi khempeuh le pau tuamtuam khempeuhte mu ci hi ve. Tuate khempeuh pen a Lai Siangtho ah en lehang pen mi simzawh loh dingin ah mihonpi pha hi ci. Hih munah bang ngaihsut ding om hiam cih leh Johan hun lai en lehang pen Dagaung Screen bang kauh zenzen hi leh mi pen tuazah tuazah pha hi cih pen kigen thei ding ci mai o. A iangin ah Johan in ah a muh tak ciangin ah sim theih loh mi tampi tak kihel hi ci. Tua ciangin ah Lai Siangtho hih a lian 8, a lian 7na sung mahmah zong 8 ciang dong le hih 9 panin ah pen bang kimu thei hiam cih leh Israel-te teeltuam bek ding maw cih ngaihsutna pen hih a neu 9 tun tak ciangin ah Jesu a um mi khempeuh cih pen kimu thei hi maw. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian i teel mite pen minam kim, beh namkim, tua ciangin ah mi khempeuh le pau tuamtuam, leitung gambup ah om mi khempeuh kihel hi ci-in ah tua a kigen nuam hi hang ei. Puanpak silh in ah ci-in ah puanpak pen den ciangin ah kigen ni in ah, tua ciangin ah nisuh hiangtawi ci. Nisuh hiangtawi kawm in ah bang awng uh hiam cih leh, kiko uh hiam cih leh, hotkhiatna pen kumpi tokhom tunga a tu eite Pasian le Tuuno a ahi hi ci-in ah awng ngeingai uh hi ci. Nisuh hiang cih ciangin ah nungin ah Palm Sunday maw, nisuh nipi ni-in ah zong kigen khin in ah, hih nisuh cih pen kumpi muakna, lungdamna tawh otna ci-in ah nisuh hiangtawi pen kumpite dawnna ci-in ah kigen a. Tua ciangin ah hih mi siangthote in ah a kisim zawh loh minam khempeuh, pau khempeuh, beh khempeuh, tribes maw, beh khempeuh le mi khempeuh in ah vantungah kisim zawh lo in ah mihonpi Johan in ah mu in ah, tua takah tuate in ah bang awng hiam cih leh, hotkhiatna pen kumpi tokhom tunga a tu eite Pasian le Tuuno a ahi hi ci-in ah kiko ngeingai uh hi ci-in ah hih a neu 9 le 10na kigen. In, dena i gensa in ah kumpi Tuuno pen muak uh, dawn uh, awng uh, lungdamna tawh awng cihna hi in ah, tua khit ciangin ah hotkhiatna cih pen mihing tate i piak theih het loh. Tuni-in ah i phawk dingin ah Jesu Tuuno, thahna thuak Tuuno bekin ah tua hotkhiatna hong pia thei hi cih a kigen nuam hi hang ei maw. Manglai Siangtho sungah salvation belongs to God. Ahih kei leh salvation comes from God ci ei maw. Pasian kiang pan bek mah hong pai hi ci. Tuni-in ah Pasian hehpihna, Pasian i hotkhiatna in ah, Pasian in ah a tate amah a um mi khempeuh a dingin ah a kicinna pen hih Lai Siangtho in ah hong telsak mahmah e. Tua pen a umte a dingin ah kicinna hi cih kigen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah hih takah dena a neu 4na nungkal a i sin sungah Johan in ah za, hih mun ciangah a neu 9 tun tak ciangin ah mu maw, amah in mihonpi mu sinsen cih pen khatvei ciangah i zakna le i muhna pen kibang lo cih kithei hang mei maw. Cia Pasian thu zaza za, tuna zong pen hun nunung ding ci, pawlkhat in a um om, a um lo om. Tua pen bang ciangin ah en um ding hiam cih leh i tuahkhak ciangin ah a ki-um thei ding thu ei ve. I cina, i theihtheihsa hi neu, tu i khansak, i khanpihsa hi ci ci, tua pen i zak ei ve. I muh ding pen Johan mah bangin ah, aw, ahi takpi mah ve cia tua hun ciangin ah kimu ding cih zong kigen nuam hi hang ei maw. Johan in ah a zak thu Israel mite ci, a iangin ah aman in ah a muh tak ciangin ah Israel-te bek hi lo in ah minam khempeuh Jesu hotkhiatna a ngah ding cih pen Johan in ah a muhna hong gen takteh, tuni-in ah ei leitungah a om ta thu um mite, thuzui mite ci ding maw, te sungah zong minam kim, pau nam kim le mi khempeuh in tua hotkhiatna a ngah theih hi hang ci-in ah Johan in ah hong gen nopna ci ni-in ah. 11, 12na ah hih pen bang hi leuleu hiam cih leh tua puanpak silh mite in ah vantung mihonpite i phatna ci ve maw. Tua puanpak silh mite bek hi lo in ah tua Tuuno tokhom kima om vantung mite, upate le mi khempeuh in ah boksuk in ah tua tuuno tokhom mai-ah boksuk in ah Pasian phat uh hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah kigen hi. A neu 11na sungah vantungmi khempeuh dingin tokhom mai ngatin kunin Pasian bia uh hi. 12na, Amen. Eite Pasian in phatna, minthanna, pilna, lungdam kohna, pahtawina, vangliatna le thahatnate nei ta hen. Amen, ci. Tua phatna pen bang tuk mah hiam cih leh, den in ah vantung mingkuin ah pai lai ni in ah, den ah i lahsa maw, vantung mingkuin sungah tuuno tokhom kimah a om mi khempeuh a dingte kun in ah boksuk in ah bia uh hi, ci. Tua a biakna sungah bang om hiam cih leh phatna nam sagihte. Phatna nam sagih cih ciang ah phatna khatna, phatna maw, praise, ahih kei leh Pasian hihna phatna ci-in ah phatna khatna. Hi in ah, a Greek lai-ah, Hebrew lai-ah ci leng kisuang peuhmah ing in. A original words ah, a original kammal in ci ni in ah, hih phatna cih ciang a eulogia kici in ah, tua takah pen thupha, Pasian in thupha ngah ta hen cihte pawl. Tua ciang a Pasian in phatna ngah ta hen cihte pawl tawh kibang maw, thupha le phatna a kibang hi in ah. Ei ang in ah, bang a, Pasian in thupha ngah ta hen ci a mipite i gen nading a Pasian pen mihingte i thupha piak theih ding nam hi lo e maw. Hih munah bang kizang hiam cih leh phatna ci in ah bang a, praise maw, Pasian pen lungdamna tawh phatna kizang zaw in ah. Tua ciangin ah eulogy ci in ah, eulogy ci in ah Mangkang, Manglai ah pen mi khat a hoih lam a na genna, thuhoih thupha genna, a nasep siam sia, a nasep kician sia ci a kiphatnate pawl a kizang maw taw. Tua ciang a Pasian pen khatna phatna. Tuni in ah ei zong vantung ah i tun ciang ah i sep ding pen phatna nam sagihte sungah a kihel hih lam kitelsak kha ngei maw. Khatna, Topa pen Topa cih ciang hi lo in ah ama hihna tel mahmahna tawh phat ding. Halleluiah. Pasian pen a vanglian Pasian hi cih kiangkuang ciang hi lo a, vanglian taktak hi cih i telna tawh i phat nading khatna. Tua khit ciangin ah minthanna le pilna ci in ah, hih minthanna, doxa Sophia maw, in ah Greek lai in ah Sophia, i numei minte pen Sophia ci in ah kigen in ah, tua pen wisdom, glory le wisdom ci ni in ah, minthanna le pilna. Mihingte in pen minthanna kinei mah, pilna kinei mah. Ei ang in ah mihingte i hih theihna ciang hi lo in ah Pasian minthanna, Pasian pilna pen i phat ding kilawm hi ci. Tua pen minthanna le pahtawina tang ding a kilawm Pasian phatna hi ci-in a kigen nuam hi hang. Jeremiah a lian 9, a neu 23 le 24na en pak le hang. Topa in mipilte in a pilna uh kisaktheihpih kei uh hen la, mihatte in a hatna uh kisaktheihpih kei uh hen. Mihaute in zong a hauhna uh kisaktheihpih kei uh hen. A kisatheite in keimah leitungah miginna, thuman le thutang a zang ka hihna, tuate sungah nuam a sapa ka hihna thu a hong theihna uh ah kisaktheihpih ta hen, ci-in ah Jeremiah a lian 9, a neu 23, 24na sungah Pasian mahmah in ah a kammal tawh a pulak khiat mah bangin ah, hih minthanna, pilna cihte pen mihingte sungah zong om thei mah. Ahi hang tua Pasian hong piak tuate tawh kisaktheihpih lo a, Pasian pen a minthang, maw taw, glory, Pasian pen vangliatna a nei takpi hi cih tawh Pasian min phat ding cih pen hih vantungah mi siangthote phatna tua kigen nuam, lungdam kohna. Ci ni in ah i hun pai zanzan ven maw. Lungdam kohna cih pen i lungdamna pen lahkhiatna ci-a lungdam kohna a tangpi ah i theih hi maw. Hih takah lungdam kohna i thu taktak pen bang hiam cih leh, lungdam kohna i cih pen piakkhiatna hi ci ve, kipiakkhiatna. En lungdam koh ding, na hoih khat i ngah ciang, min le za khat i ngah ciang, nasep i daupai ciang lungdam koh ding ci-a lungdam kohna kinei mah. Ahi hangin ah tua lungdam koh maimai ciang hi lo in ah piakkhiatna, i lungsim, i pumpi, i nuntakna mahmah tawh kipiakhia Pasian kiangah phatna i piak ding cih pen tua hong gen ziau ning in. Pahtawina, honor cih ciangin ah pen a manphatnate pen kipahtawi, maw taw. In ah hi tun i tate khawng buai hong ngah khawng om in laitan laipilna ngah cia pahtawina kipia hi ve maw taw. Tua pen amau i hanciamna tungtawna pahtawi huai ahih mana kipahtawi hi. A yang Pasian le ei bel kiteh thei ding hi lo maw taw. Pasian cianga a taktaka pahtawi tak ahih maninah pahtawina kipiak ding cih. Tua ciang vangliatna le thahatna bel, mighty power and strength kici inah tua vangliatna, minthanna, thahatna pen Pasian a hi cih tuninah a thakin a kiphawksak hang. Tua ahih maninah Pasian phatna cih cianginah phat ciang hi loinah Pasian minthanna, Pasian i pilna, Pasian i vangliatna cihte pen tela Pasian nangmah a pahtawitak Pasian hi ci, nangmah a phattak Pasian hi cia i lungsim khempeuh tawh Pasian phat ding cih tua a neu 11 pan 12na a kigen hi hang ei. A tomin gen ni, 13, 14na ah bang gen hiam cih leh upa khatin ci ve, Johan kiangah Lai Siangtho zong den kawmkawm vo maw? Kei kong zuau hi lo. Lai Siangtho sim man nawn lo ding, sim leng i hun pen kicing nawn lo ei cianga. 13, 14na sungah Johan kiangah upa khat hong pai inah hih puanpak silhte pen kuate hiam, koi pan hong pai inah kuate hiam cinah dong ci ve. Tua leh Johan inah, ka Topa aw, ken thei keng inah nang na thei zaw hi ci. Hih conversation cin ninah Johan le tua upate khat kihona bel hih Lai Siangtho sungah zong holimna cih bang dan inah a kinei hinah. Tua takah tua ka Topa aw cih cianginah upa, ahih kei leh vantungmi khat tungah Johan inah zahtakna piakna maw taw, ka siapa aw, ahih kei leh ka Topa aw cinah a dawnkikna ci ninah tua a mal tua ciang ci ni. Tua khit cianginah tua upapa inah bang ci hiam cih leh Johan kiangah nang thei zaw ni teh a cih tak ciang upapa in zong Johan kiangah pen hih mite pen gimna lianpi sung paninah hong pai mite hi. Amaute ahih leh a puante uh pen tuuno sisan tawh kisawp inah a paksak mite hi cinah Johan kiangah dawng kik maw. Tuninah gimna lianpi sung en pang ninah hih bek zong gen lehang nai khat sung bang a kisawt thei hinah. Gimna lianpi cih pen Matthai a lian 24 sungah zong kimu maw, a neu 21 sungah leitung piancil a kipaninah tu dong cikmah inah tua bangin haksatna a om ngei lo, nidang ciangin zong a om ngei nawn lo ding cih pen Topa Jesu inah nei ve maw. Matthai a lian 24 a neu 21na sungah leitung piancil paninah a om nawn lo ding, a om ngei lo haksatna lianpi cih pen tua gimna lianpi maw, Manglai inah Great Tribulation kici inah tua gimna lianpi sung pana hong pai mite hi ci. Tua gimna lianpi cih cianginah leitung mite lungkham mahmahna bawlsiat hun hi inah, tua cianginah a deuhdeuh inah Judah mite i gimthuak hun maw, inah migilo cinah Antichrist inah ukna hun sung hi dinga tua gimna lianpi hun pen. Tua ahih maninah a thuman Khrist Khazih nungzui mite inah hih gimna sungah thuak lo ding. Mangmuhna a lian 3 a neu 10na sungah Philadelphia pawlpi thu i gen laitakin na ciamteh thei uh hiam ci nawn kei ning in, Philadelphia pawlpi thu gen laitakinah note citakinah na thuakna uh hanginah hong tung ding gimna lianpi hong thuaksak lo ding hing ci mate. Tua Philadelphia pawlpite teltua mite ci ding maw, Khazih sungah thumana a citak mite pen tua gimna sungah thuaksak lo ding ahih maninah hih gimna lianpi sungah a thuak mite lakah hih puanpak silhte a cihtak ciang i ciang ngaihsun pak lehang naupang a tui tawh Philadelphia pawlpite bel kihel lo dingin um ing maw. Tua khit cianginah Mangmuhna 2:22na sung mah Thyatira pawlpite tungah bang ci hiam cih leh, tua hih Thyatira pawlpi bel Sia Thawng Lam i Bible study sungah om inah Jezebel a kici maw taw, thuzuau hilh ci mai ni, thuzuau hilhnu i thuhilhna manginah amah nial loin amah tawh a mawhkhawm mite pen tua vantungmi inah bang gen hiam cih leh gimna thuaksak ding cih ahih maninah hih gimna cih pen deninah Mangmuhna a lian 2:22na sungah kimu, a lian 3 a neu 10na sungah kimu inah, tua khit ciang hong pai lai ding Lai Siangthote sungah kimu in, tun a lian 7 a neu 14na sungah zong khatvei at leuleu maw. Hih gimna cih cianginah leitungah hong piang ngei nawn lo ding, a om ngei nai lo gimna lianpi inah tua takah pen bawlsiatna hun, Antichrist hun cinah a tominah ciamteh ninah tua hunah Pasian tungah a om lai mi citak mite A kip mite khempeuh pen hih a lauhuai, lamkhat panin ah a lipkhaphuai gimna thuak in ah bawlsiat thuak hun sungah pen amau hih mi siangthote pen thuak in tua panin ah hong paite hi ci-in ah upapa in Johan kiangah gen. Tua ciangin ah a nihna pen tuuno sisan tawh kisawp hi ci. Sisan sungah kisawp siangsa ahih manin ah a puanpak, a puante uh pen a paksuak hi. Mate, tuni-in ah Jesu Khazih sungah eite kisawp siangna in ah Pasian muhna puanpak bangin ah Jesu in hong mu hi maw. Johan masa lian 1 a neu 7 sungah a Tapa Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh panin a hong sawp siang hi ci. Hebru a lian 9 a neu 22na sungah sisan kibuak loin mawh maisakna om lo hi ci-in ah Lai Siangtho in ah gen hi. Rome a lian 3 a neu 5 sungah zong ama hong sihna hangin mawhna kimaisak theih nading Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawh maisakna a ngah uh hi ci. Kitel hang mate, Jesu ei a dingin ah hong pia in ah, tua Jesu a um mite pen mawh maisakna ngah in ah, tuate in pen sianthona, Jesu sisan hangin sianthona ngah hi. Gimna lianpi sungah a om mite Jesu hotkhiatna sang uh ahih manin tua tuuno sisan in amau sawp siang in ah, tuni-in ah vantungah Pasian min a phat theihna tua a kigen nopna hi cih kigen nuam hi hang e. Minute 1. Ok, 15, 17na en pak le hang zong pen i mingkuin pen bangci, den in ah vantung mingkuin ci hang mate. Vantungah bangci a le? No ong en kei maw, lang dawng lawn lo. Vantungah kua kimu? A mei phe om pahpah liang i ciah ciang kipua ding e. Vantungah kua kimu? Vantungah bang kimu? Mihonpi ci ve ua leh, mihonpi. Ha, tua hi ve, a mi a kilak kei hi ve ni takah. Na mu hia? A lim tong kilak kei, a lai bek hi nawn lo, lim le mei lang kilak. Mihonpite in bang tawi ci leuleu? Nisuh hiang tawi. Tuate in bang ci? Tokhom tungah om tuuno pen phat uh hi. Kiko uh hi, pahtawina, phatna, vangliatna, thahatna na ngah hi tawntung hen ci. Tuate pen bang hangin a vantung gam tung i ci hiam cih leh Jesu sisan tawh a kisawp mite. Halleluiah. Tua Jesu sisan tawh a kisawp lo mite ahih leh koi ah om ding cih pen ngaihsun le uh cin maw. Tua ciangah a neu 15, 17na en le hang pen bang thu hiam cih leh tokhom mai-ah ci leuleu ve ah, Jesu tokhom mai-ah mihonpi kimu in ah tuate ding uh in ah pen sun le zan in ah pen biakinn sungah Pasian na sem uh hi ci. Tua Pasian tokhom tungah a tu pen amau tawh omkhawm, lamkhat panin ah tengkhawm in ah amau tawh omkhawm hi ci. Amaute pen gilkial ngei nawn lo, dangtak cih om ngei nawn lo, nisa thuak cih om nawn lo, sa a kici pen thuak nawn lo hi. Tua tuuno tuucingpa in ah, tuucing bangin ah amau cing a, nuntakna tuinak ah amau kha hi. Pasian in, hih bel a Lai Siangtho a tom a ka lak in ah, amaute mit panin bang kici a le, khitui khempeuh nulsak ding hi, ci-in a Lai Siangtho a neu 17na tawp ei ve. Tua hi leh en pang ni in ah, den a gimna lianpi sung ci hangin, Antichrist hun sungah gimna thuak, bawlsiatna thuak, sihna thuak, na thuak in ah gilkial dangtak thuak, ciaptehna, a beisa a lian 6na sungah ciaptehna guk ciang nong kigen in ah, kial tung ding kici mah tawh, gal tung ding, sisan naisan luang ding ci, kial tunna ci pen, van man zong pen mihing nitha khat, denari 1 ci-in ah, tua van man mi khat i khamkhop ding zong kilei zo nawn lo ciang dongah van man tam dingin gilkialna, dangtakna thuak ding. Ei hangin ah tuuno tokhom kimah i tun takteh gilkial nawn lo ding khatna. Halleluiah. Dangtak cih om nawn lo ding a, nisa lakah galtai in sukdelh, tohdelhna, bawlsiatna a thuak nading panin ah amau in ah pen kibuk in ah om nading innsung nangawnah a teng thei nawn lo dinmunah gimna lianpi sungah a omte ci i mingkui inah mu ni inah, tuate paninah Jesu in bang amahkhan pia hiam cihleh, Topa Jesu in Lai Siangtho sungah note ka nungzui mite pen leitungah gimna thuak lo ding cih Lai Siangtho sungah malkhat zong om ngei lo ahi cih phawk ni maw? Tua in Pasian thu i up leh a lungdam ding, hau ding cihte pen Lai Siangtho sungah tuninah a kigen hiam kigen lo hiam cih i telcian ding kisamsa ing maw? Gimna thuak lo ding cih pen ama thu sungah citakin, thuman takinah, muang takinah a zui mite tungah, ei hanginah leitungah pen gimna thuak ding. Ei hanginah Pasian in bang hong amahkhan pia hiam cihleh hih Lai Siangtho sungah telcian taka kigen. Amah inah tuucing bangin eite hong cing ding. Late 23 tang 1na sungah Topa pen tuu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Mate, hih Late laphuakpa inah a cih mah banga, tua hun cianginah tuucingpa ahi i tuuno inah eite hong kemin hong huai dinga, eite nuntakna tui-ah eite hong kha ding cih pen amahkhan ciat hong pia in. Tua cianginah leitung ah bang hangin ka genthei hia, bang hangin a haksatna thuak kei hiam cinah i luiluinate ni khat ni cianginah Topa phatna Topa inah hong tonpih ding hi cih tha kipia nuam hang ei maw? Inah tua ahih maninah, tuate khempeuh paninah khituite hong nulsak ding cih pen vantungah khitui luang lo ding cihna hi loinah, vantungah khitui luan ma inah hong nulsak ding cih Pasian kamciam hi ve aw. Bangzah ta nuam zen diam a tawh, halleluiah. Tua vantungah tung mite inah phatna tawh Pasian bia ding. Sun le zan inah cih pen vantung pen sun le zan om nawn lo. A iangin ahi sun le zan cih a ki-atna pen bang hiam cihleh, khawl hun nei lo, a tawntunga Pasian kiphat ding, Pasian na sem ding. Biakinn sungah cih Johan inah a muhna pen Topa tokhom kimah mi siangthote pen siampi sepna a sem dingte hi cih kigen mawk. Tuninah ei thu um mi, mi siangthote khempeuh tung tua siampi nasep a sem dingah Topa inah hong teel maw? Topa inah a sisan tawh hong tan. Topa inah ama ciaptehna tawh hong ciapteh khinsate hi hang. Tua ahih maninah Pasian phatin Pasian biakpiakna a nei dingte pen Topa inah tuu banginah hong angvana hong kem dinga, eite inah dahna, kahna cihte om nawn lo dinginah khitui luanna cih pen i luan ma nangawna hong nulsak ding hi cih tuninah Pasian kammal a kisin hi ninah tomlak lehang hong tom gen pang dinginah, uplohna hanginah Israel mite thuak ding thu, gimna lianpi sungah thuak ding thu om inah, a ianginah tuate lak paninah minam khat paninah 12,000 ta, minam 12 teng 144,000te ciaptehna tawh kiciamteh a, tuate pen hih gimna sungah teci dinginah Pasian in na teel hi cih i phawk ding. Tua ahih maninah Pasian gelna, Pasian i plan, the great plan cih pen ama bawlsa, ama piansaksa mi khempeuh in gupkhiatna, ahih kei leh hotkhiatna a ngah ding Pasian gelna hi maw taw. Tua ahih manin Pasian pen itna le hehpihna a kicing a nei cih pen hih Mangmuhna a lian 7 a neu 1 paninah 17na sungah kimu thei maw? Tua cianah i up, i muan, i Pasian pen cikmah inah a itna a kiam ngei hi lo a, a hehpihna a bei hi lo hi cih hih thu tungtawnin a kiphawksak hi a ngei. Inah gimna lianpi sung mah ah a man thu mah a lenkip tentante, bawlsiatna thuaka thahna a thuak mite pen Pasian inah ama kiangah la a, tawntung nuntakna sungah a tonpih ding ahih lam pen hih Lai Siangtho sungah kicing takinah kimu ahih maninah, tuninah i hun, i vaite khempeuh sungah zong Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna mah mitsuaninah thupi penin ngaihsuninah, Pasian laktohna a kihel ciat dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen. Inah, VBS dinginah min hong piapia om inah 70 kim bang pha ta. Inah, May kha kha khat om lai, June kha ni 5 ni dong cih kizasak hang ei maw. Tua bek tham lo inah nungkala ka mangngilh pen, nu le pate zong, volunteer hong sepsak nuam maw, an luinate, an vaikhakna cihte ah zong, nong kihel nop uh leh, huhna kisam ung cih kigen nuam hi hang ei. Inah bang hiam cih leh class khat ta khat ta sangnaupang, 40 kim bang om ding ahih ciangin ah Sunday School sia siamahte zong khen ding ka hih man un ah hih an nek lamah zong huhna kisam ung cih, zahtakna lianpi tawh huhna hong ngen hi mai ung ei maw. Sunday School tangin ah tua teng kizasak hi hang. Nupi panin bel pawlpi pan ah hong sehsa Nu Sawm Boih om in ah nupi makaite zong volunteer hong sem un cih zong kihanthawn hi hang ei maw. Hun na ngah uh leh cihna hi. Thursday, May kha, June kha 11, 12, 13 hunte hi ding cih kigen nuam hi hang ei. Music tum, worship tung di, worship makai dingte hehpihna tawh hong pai un la. Tuni naupangte zong mai hong pai vo maw leh, i vekpi in ah mipite dingto ni leh. May kha sung a tun tak ciangin ah bang phawk hiam cih leh, sang naupangte sangkahna kum khat zo ding hi ta maw taw. In ah cidamna ludamna tawh kum khat sung tawntung hong kem i Pasian tungah lungdam ko ni. In ah a sawt lo in ah buai degree a la dingte zong hong om ta ding, i pawlpi sung panin ah zong high school gualzawhna a nei dingte hong om ding maw. In Topa in ah hih hong makaih hi kei leh lamkal ah zong a kipuk thei lua dinmun hi in ah Pasian hehpihna, Pasian i hong itna mah hangin ah tuni i tate gualzawhna lukhu nelkai hong sang thei ding cih pen nakpi takin lungdam huaisa ing ei. Tua dingin ah lungdam ko ni. Tua ciangin ah pawlpi Topa in ah hong makaih in thupha hong piaksak hi ciang dongah hong tonpih Pasian tungah lungdam ko khawm ni. I masuan biakinn a ding zong thu ngen ding hi hang. Topa in sem thei ahih manin Pasian khut sung mah muang takin ap ni. Dam lo cinate a kipanin ah tuni in ah Pa Mang Bawi zong Topa in thahatna thadimna hong piaksak ngiat a, a biakbuk siangtho cilam in ah hong zuat kik nadingin ah zong thungetna hel ni. I vekpi in ah i lungsimte gawm khawmin thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung ei, na hoihna le na hehpihnate kicing lungdam ung Topa. Oh, nangmah in kal khat hi kal khat, kha khat hi kha khat ah na tate hong tonpih in thupha nong piaksak a, Topa aw, cidamna ludamnate tawh na tate mabante ah gualzawh hong pia na hih man na min hong phat ung Topa. Nasemte nasepnate sungah liam theih bai theihna tampite, oh Topa, om hi ta se. Hong kem hong cing Pasian aw, nangmah hehpihna lian ahih man na tungah lungdam ung Topa. Tua bek tham, oh, sang naupangte mahmah zong sangkahnate ah Topa kum khat sung tawntung cidamna ludamnate hong piaksak a, sanginnte mahmah zong nangmah in hong kepsak a, oh, pilnate hong guatsak na hih man lungdam ung ei Topa. Sawt lo in ah zong Topa high school gualzawhna nei ding na tate zong, oh, maban a zom lai ding na tate pilna le cimna hong piaksak Topa. Zahtakna in pilna kipatna i cih mah, pilna mah tawh Topa Pasian nangmah hong zah, nangmah Topa hong liansak in, nangmah Topa Pasian aw hong tel ngiat dingin ka tate uh tungah thupha hong piaksak ngiat ta. Leitung zehna tuamtuam ah Topa hong puksak kei ngiat ta. Oh, nangmah a nungta Pasian, nangmah a vei a tak ah a nung a mai ah Topa hong tuam ngiat. Kha Siangtho, hih na tate sungah lamdang nangmah khanlawhna hong musak ngiat ta. Oh, neu tungah kipanin a thu sungah zungkip ngiat na tate ngiat ta hen. A khang le a tak ciangun ah zong Topa vei le tak khentel thei a, thusia thupha cihte a khentel thei kha pilna Topa, kha cimnate mah na tate sungah hong guan ngiat ta. Topa, nu le pa a dingin, pi pulnau sanggamte a ding, pawlpi nangmah Khazih minthan a ding tate hi ngiat ta uh. Jesu min tawh na khut sungah kong ap. Oh, dam lote damna hong pia Pasian, lungdam ung ei. Tuni kote theikhak loh, oh, lu panin khe dongah dam lohna tuamtuam a thuak pawlpi mite om le zong, oh, tu laitakin omna munmun ah nangman hong lawngdamsak in, damna tawh hong tuamsak ngiat ta. Oh, Pa Mang Bawi tungah zong cidamna thahatna tawh na biakinn Topa hong zuan kik zo ngiat. Nangma Kha Siangtho man Topa hong lawng ngiat ta. Pa Pasian aw, tua bek tham lo na ta si natna neite hi zongin, oh, tuni na lungsim damna khitang sam mite a kipanin na tate khempeuh tungah na vakna hong lawng. Topa, damna mang Jesu, nangmah na itnate hong musak ngiat ta. Topa ka Pasian aw, tuni-in ah mun tuamtuam ah Topa, gal kim ah thusia lasia vive sungah, aw, nangmah thu um mite, nangmah thu zui mite upna sungah citakin ah khamuangin ah ka nuntak ciat nading mahmah Kha Siangtho, tuni-in ah Kha Siangtho in hong hilhcian ngiat ta. Topa, upna hong pialsak thei, upna hong nusiasak thei, aw Topa, ka upna uh Topa Pasian aw, tantai-ah hong neisak thei ngaihsutna zakna khempeuh Jesu min tawh ka hemkhia ngiat uh. Oh, nangmah upna sungah zungkhia ngiat ding le Topa ni tawm ni ciang, oh, nangmah tawh Topa a mangkhawm dingte ka hihna uh a kician a ka theihtelna hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, biakinn a dingin thu ngen ung ei Topa. Biakinn lamna sungah hih ciang dong hong tonpih, ma hong sutpih Pasian lungdam ung ei. A tawp dongin a zawhna hong pia ding na hih man na min hong phat uh. Oh, kitangsapna bangin vai khempeuh khat khit khat nangman lampi hong honsak ngiat ta in. Oh, meilam tawh kisaite zong bangmah thusia buainate a hun lap den Pasian, a zakai ngei lo Pasian, nangmah Topa na hih manin nangmah khut sungah kong ngap uh hi. Topa Pasian, nangmah nong piak ding biakinn, oh, nangmah minthanna na vangliatna hi ding thupha hong piaksak ngiat ta in. Oh, Topa ka Pasian, tua bek tham lo, oh, naupaite tungah zong nangmah in thupha hong piaksak a, nu le nau cidam in ah, suah ni suah hun tung dongin ah nangmah in hong kepsak ngiat inla, cidam in nong piak tanote, numei pasal melhoih le Topa lungsim, kha, pumpi cidam in ah Topa hong musak ngiat ta in. Nau deih a nau nei nai lo tate, nupa kopte innkuan sungah Jesu min tawh a lunggulhnate nangman hong tangtunpih ngiat ta in. Pa Pasian, suan le khak thupha in nangmah piak le song hi, nangmah khut sungah kong ngap uh hi. Pa Pasian aw, nasep hoih deihte, nasep a hoih zawte hong piaksak inla, Topa nangmah a hoihnate hong muhna hong hisak ngiat ta in. Oh, inn le lo thupha nong piaksak a, sim zawh loh thupha tampite na tate nuntakna sungah nong zeksak manin lungdam ung ei Topa. Tuate khempeuh mihingte i tha le nga, mihingte i theihna hi lo, nangmah kiang pan hong pai thupha hi ci-in nangmah tungah lungdamna tawh na min a phat zo ngiat dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, tua bek tham loin ah Topa, tuni-in ah biakpiakna kong lui laitak un Kha Siangtho aw, nangman kote thumna taunate hong za ngiat, kote laizangah nangman na hong sem ngiat ta in. Nangmah hopihna thakin hong zasak in. Nangmah gimnamtui Topa Pasian aw, ka ngahna hong hisak ngiat ta in. Suahtakna tawh na min kong phat zawhna hong hisak ngiat ta in. Phatna, pahtawina, minthanna khempeuh nang kong pia uh hi. Ukzawhna nangmah a hi Topa aw. Thuneihna nangmah a hi Topa aw. Halleluiah. Nangmah min siangtho pahtawi in. Ka masuante uh Jesu kha bek min suah a pen thu ngen ung Pa Pasian. Amen. Amen, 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 amen. Shalom. Dam maw? Dam lua ing e ci vo. Dam ci dam dam ing e ci vo. Halleluiah. Khut beng ziazia. Halleluiah. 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 Tua i thunget teng khempeuh pen Topa in hong pia khin zo ahi ve. Halleluiah. Tampi tak Topa in hong sepsak khin zo ahi ve. Halleluiah. Hong sem lailai ding i Pasian hi ei. Halleluiah. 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 Thum vei khut lik tosan i aw nei khempeuh tawh khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen, amen. Halleluiah. Ka um hi ci-in ah Topa min phat ni maw. Upna tawh pulak ziahziah ni, Topa liatna pulak ziahziah ni. Topa in hong sem ding. Topa in hong sem ding. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zo. Topa in hong sem ding. Lampi a om lo ciang lampi thak Topa in bawl tawm thei hi. Khatvei lai Topa in hong sem ding. I Topa in hong sem ding. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zo. Topa in hong sem ding. Lampi a om lo ciang lampi thak Topa in bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topa in sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. A piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Topa khut sungah i nuntakna om hi, na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak, a om nai lote om hi. Halleluiah. Yes, yes. tawltosan Topa Kha Siangtho tawh kiho ziahziah ding hi. I Topa ngitna lian ngiat hi. Kharama shatadada. Oh, hallelujah, rapa pa pa pa. Kiarama shantadadada. Hallelujah, rapa pa pa. Oh, hallelujah, rapa pa pa pa. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Oh, Topa nangmah tawh tonkhopsa kan a nuam om kei. Oh, vansang lua hi Topa nangmah tawh tonkhop. Oh, Kha Siangtho nangmah kong deih uh hi. Nangmah kong muak uh hi. Topa nangmah kong liansak uh hi. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Siangtho kiarama shatata. Kiarama shatata. Oh, hallelujah. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Kha Siangtho tawh la sa khawm. Aw nuam si, nuam si e. Kolteng kita kei suakta, ka van genteng tawh khiata, ka natnate damsiam ta. Hallelujah, praise God. Oh, kolteng kita kei suakta, ka van genteng tawh khiata. Amen. Ka natnate damsiam ta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Topa na min kong phat uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong liansak uh hi. Aw Topa, leitungah ka it penpente uh nangawn Topa ka huh nop mahmah uh hangin ka huh theih het loh hun uh om hi Topa. Tunin Kha Siangtho aw Topa, mi khempeuh tawh mun khempeuh ah huh theih loh a nei lo, lut theih lohna a nei lo, sepsak theih loh a nei lo Pasian Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Aw, ka nu le pa munah hong ding Topa ka Pasian na min kong phat hi. Ka it mah ka sanggamte tan hong ding den Pasian Kha Siangtho na min kong phat uh hi. Oh, hallelujah. Luitui luangte nangawn khuakhal ciang kang thei a, Jesu aw, nong itna kang ngei lo. A nim dildial singte khuakhal ciang vul mah leh, Jesu aw, nong itna bei ngei lo, no suah den khat vei la. Luitui luang, luitui luangte nangawn khuakhal ciang kang thei a, Jesu aw, nong itna kang ngei lo. A nim dildial singte khuakhal ciang vul mah leh, Jesu aw, nong itna bei ngei lo, no suah den. Sim zawh dingte hi kei, nong piak thuphate hopthawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn, ka ihmut kal nangawn, na tampi nong sepsak, sut zawh ding hi kei e. Jesu aw, nong itna, ka nu le pa munah, ka nu le Maizum in nong koih kei, guallel ding nong phal kei. Mihing tha zawh lo ding mantutnate nong pia. Sim zawh ding thei kei, nong piak thuphate hawmthawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna pen ka ihmut ka nangawn na tampi nong sepsak. Sut zawh ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Ka mailam nuntakna, ka mailam nuntakna, a hoih pen nong geelsak, a hoih pen nong geelsak. Mihingte ngaihsutsak a hoih zaw, nop hun dah hunte zong, nop hun dah hunte zong hong ve in nong ompih. Ngaihsut khak loh thupha, in thim le in nong pia. Sim zawh ding thei kei, nong piak thuphate hawmthawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, sanggam u le nau, ihmut kal nangawn thupha hong pia i Pasian in. Aw i ngen zawh loh, aw i hih zawh loh teng sepsak den i Pasian in. Aw halleluiah. Sim zawh ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Sim zawh ding hi lo, sim zawh ding hi kei, nong piak thuphate. Aw, hawmthawhna ding zong khat zong om lo Topa. Ko tungah nong hoihna, nong sepsaknate hangin lungdam ung ei Topa. Ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sut zawh ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Halleluiah. Topa, lungdam ung ei Topa, nong itna, nong hehpihna na tate adingin kicing ei Topa. Aw, kicing sangin kammal hoih zaw leh Topa, na tate tung nong hoihna, nong donna, nong kepnate na tate adingin, aw, kicing lua hi Topa. Halleluiah. Sim zawh ding hi kei e, nong piak thuphate hawmthawhna ding om lo. Kei tungah na hoihna, ka ihmut kal nangawn na tampi nong sepsak. Sut zawh ding hi kei e, Jesu aw nong itna. Halleluiah. Halleluiah. Hawmthawhna ding khat zong om loin Topa, kei tung nong hoihna hangin na min kong phat hi. Aw, hih munah nang kong liansak hi. Topa, na tate adingin Topa hoih penpen nong geelsak den Pasian, na min kong liansak hi. Aw Pasian aw, nang kong it hi. A minthanna, vangliatna, zawhna khempeuh nangmah tang in. Aw, bangtang hi lo Topa Jesu nangmah hangin. Aw, ka hoih ka phat man hi lo Jesu nong hehpihna hangin. Bangin ka mawh sawm siang thei, bangtang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bangtang hi lo Jesu si hi. Manpha hong Johan lian 6 a neu 54. Ka sa ne-in ka si a dawnte nungta tawh hong tun ding hi a, ni tawp ni ciangin ka hingsak ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh ka sa an taktak hi a, ka sisan dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte pen kei tawh pumkhat ka hi uh hi. I simkhiat Topa kammal om bangin tuni-in amah tawh tuni-in ah ankuang um khawmin amah tawh kilawmta khawm theih dingin ah hun manpha hong pia i Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Amen. Ute naute, tuni-in ah tua Jesu nang le kei a dingin hong sihna, eite mawhna tang dingin hong kipiakkhiatnate lungngai kikin, kei nong phawk nadingun hih bangin na hih ding uh hi ci-in ah hong kamvaikhakna bangin ah tuni-in ah amah tawh ankuang umkhopna sungah, kilawmtatna sungah lutkhawm ding i hih manin, Jesu Gumpa le Honpa in sangin ah pianthakna ngahin tui a kiphum khin khempeuh in ah zangkhawm thei ding hi hang ci-in ah Topa min tawh kipulak hi hang. A dal tungnung i khok ciangin ah khomun na om ding a, dal nihna i hon ciangin ah lenggah zu na na om ding hi. I Topa Jesu galte khut sungah a kipiak ding nitakin Topa Jesu in a nungzuite tawh ankuang umkhawmin an a nek laitakun Jesu in ah anlum lum khat la-in Pa Pasian tungah lungdamna ko-in a koh khit ciangin palnehna hih in, keima pumpi ahi hi. Note in la unla ne un ci-in ah a nungzuite kiangah pia hi. Tua mah bangin hai la-in lungdamna koh khit ciangin hih in ka pangpi panin a phulkhia thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Hih hai la unla dawn un ci-in ah a nungzuite kiangah pia hi. Tua mah bangin ute naute, tuni-in amah tawh eite ankuang umkhawmin amah hong paikik ding phawkin ah lamin a om eite in ah amah tawh tuni-in ah kilawmta i hihna, amah hong sihna, hong tatkhiatna, eite adingin ah hong kipiakkhiatna tuni-in ah lungngai kikin, hong thawhkikna, eite adingin ah tuni-in ah vantungah siampi hong sepsaknate, hun khat ciangin hong paikik ding, tua hong paikik ding ngakin ah lametna tawh a ngak a tate, a mite hihna tuni-in ah i phawk tawntung nadingin zang ding i hih manin Topa tungah apna hong nei ning. Kong biak Topa Pasian, tuni-in nangmah in kote mawhna a mai theih nadingin nangma pumpi Topa Pasian aw, singlamteh tungah Topa balzanna thuakin, Topa Pasian aw, na liamna hangin Topa kote in ah tawntung nuntakna ka ngah theih nadingun gimna nong thuak a, leitung mahmah zong Topa Pasian aw, tuni-in ka natna ka satnate pan damna ka ngah nadingun nangmah in ah Topa Pasian singlamteh tungah nong sepna hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tua mah bangin Topa Pasian, tuni-in kote mawhna a mai nadingin ah Topa, na pangpi panin Topa Pasian aw, a phulkhia sisan manpha, thuciamna thak a kipsak sisan tuni-in ah Topa Pasian etsakna in hih hai ahi zongin Topa kote adingin ah Topa nong kipiakkhiatna phawk kik dingin, hih bangin ah keimah hong paikik dongin na zang ding uh na cih nong kamvaikhakna om bangin na tate in ah zangkhawm thei dingin hun manpha nong piak man ka nuam hi. Hih khomun ahi zong Topa, hih hai ahi zongin ah na khut ah Jesu min tawh kong ap uh hi. A ne dawn kote adingin Topa nangma sungah nuntakna, aw lametna, khamuanna, nangma sungah Topa Pasian aw, nong itnate a thuk semsem a ka telna uh nangman hong suaksak ta in. Kha Siangtho in ah na hong sem inla na tate mimal kim, aw online pan hong kikhawmte, tuni-in ah na biakinn sung hong kikhawmte mimal kim tungah nangma hong itnate a thuk zaw in ah ka muhna uh hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko-in na khut ah kong ap uh, vanglian kong bia uh Topa Pasian aw. Amen. Sih sung vang lian, vang lian lamdang om, Tuuno si. san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om a manpha tu nong si sungah. Tua Topa tungah i lungsim panin i mawhna, i ngaihsutna, gamtatna, kampauna panin i mawhna a omte Topa mai-ah lungsim panin ah sungkhia in, tua khit ciangin ah i lungsim panin lungdam kohna i neih kawmin kituak takin ah zangkhawm ding hi hang. I vekpi tungah Topa tungah lungdamna lungsim panin i koh kawmin kituak takin ah zangkhawm ni. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Tua Topa tungah i vekpi in ah lungdam kohna nei khawm ni. Halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Kote mawhna a mai nadingin nangmah in Topa singkhuam tungah Topa sihna nong thuak a, tuni-in a nangmah hong thuaknate ka phawk tawntung theih nadingun nangmah tawh kilawmtakna, ankuang umkhopna, aw Topa Pasian, hun manpha nong ngahsak manin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in ah Topa, nangma i pumpi a kibalzan ka mawhna tang dingun Topa, aw, balzan a thuak pumpi tuni-in ah ka phawk nadingun Topa, hih khomunte ahi zongin Topa Pasian aw, kote mawhna a mai nadingin na pangpi panin a phulkhia sisan manpha tuni-in ah ka phawk tawntung nadingun, aw, hih lenggahzute ahi zongin nangmah in Topa ka dawn uh ciangun pumpi lungsim kha damna hong piangsak a, nangmah sungah suahtakna, aw, cidamna, nangmah hong itnate a thuk semsem a ka muhna uh, nong hotkhiatnate a thuk semsem a tel a, a lungdam tawntung lungtangte ka neihna uh nangman hong hisak ta in. Mimal kim tungah Topa nangma lawnna thakte hong ngahsak inla, a ngeina bang hi loin Topa singlamteh tungah nong sihna, tuni-in ah Topa kote mawhna tang dingin, aw Topa Pasian, nong kipiakkhiatnate, aw tawntung mawhmaina nong piaknate, tuni-in ah Topa Pasian aw, gamluah za-in ah nong koihnate, tuni-in ah Topa Pasian aw, na tate in lungdamin phawkin, nangma tungah Topa Pasian aw, lungtai takin a kinga tawntung, a ki-ap tawntung, aw nangma nung citak takin a hong zui tawntung na tate na man hong suaksak ta in. Nong ompihna, nong tonpihna, nong kalsuanpihnate lungdamna ko-in, na tate mimal kim adingin Topa kote kitangsapna bangin Kha Siangtho in ah kote lungsim lungtang sungah na hong sem a, damna, hatna, nangma itnate Topa Pasian, tuni-in ah Topa, aw, muibun semsem in ah ka muhkhiatna uh, ka telkhiatna hong suaksak ta in. Jesu min tawh lungdamna ko-in na khut ah kong ki-ap uh, Pa Pasian aw. Amen. Khai le May kha sunga suakte ading thu ngen khawm ding hang a, i vekpi in ding lai-in ah May kha sunga suak Pasian tanu tapate a mailam ah hong pai in ah i vekpi in ah thungetsakna nei khawm lai ding hi hang. Pasian in ah cidamna hong piaknate hangin lungdam ko ding hi hang. Sepnate ah Topa hong tonpihnate hang lungdam ko ding hi hang. Topa in ah i sungtum pusuahnate bittakin hong cinkepnate hong lungdam ko ding hi hang. Cidamna hong pian suah ni, suah kha, suah kum Topa in ah hong muaksak ahih manin tua Topa tungah lungdamna ko in ah, i masuan i maingat hunte ah Pasian in ah thupha hong pia, cidamin khansau in thupha ngah in, amah itna sungah khanglian semsem a, ama hoihnate mu semsem a tanu a tapate i hih theih nading, online pan hong kikhawmte zong na omna mun panin ah na khut na lamin na ding inla, Topa in ah na omna munah hong mu ahih manin ah tua thungetna nei khawm ding hi hang. I vekpi in ah a mai a dingte zong, online pan hong kikhawmte zongin, meikha sungah suak Pasian tanu tapate ading i vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, a vanglian kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam ung. Tuni in ah Topa, kote nangman thupha hong pia in. Pa Pasian aw, nangmah in leitungah Topa Pasian kote ka pian theih nadingun, nu le pa sung panin ah nong piangsak a, tuni in ah Topa Pasian aw, nu le pa sung panin ka pian zoh Topa pian kha pian nite, tuni in ah Topa muak thei ding, dawn thei dingin cidamna nong pia a, tuni in ah kum khat khit kum khat nong tonpihnate hangin, tuni in ah Topa na mai-ah hong kilui na tanu na tapate, online pan hong kikhawm, meikha sungah suak, na tanu na tapate khempeuh tungah Jesu min tawh thupha om ta hen. Amaute tungah damna hatna nong piak man ka nuam uh hi. Pa Pasian, tuni in ah suah ni, suah khate nangman nong muaksak a, suah kumte nong muaksak a, thupha nong piak man ka nuam uh hi. Cidam thahatnate nong pia a, nangmah itna sungah Topa nangman tuni in ah, nong khangliansak a, tuni in Topa nong itnate hong telsakin, nangmah hong bawl ka hihnate uh hong phawksak a, nangmah ompihnate nong musak a, ka sungtum ka pusuahnate uh ah bittakin ah nong cin nong kepnate hangin na tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, na mai-ah, a ding na tanu na tapate ahi zongin, online pan hong kikhawm meikha sungah suak na tanu na tapate ahi zongin, tuni in ah Topa Pasian aw, hih, Topa Pasian mailam a en ding, video a en, YouTube a en kik dingte ahi zongin, Topa meikha sungah suak mimal kim tungah nangma kiang pan hong pai damna nopna thupha teng tungsak ta in. Na sepna ciatah nangman thupha hong pia inla, a sungtum pusuahnate uh ah bittakin ah nangman cingkepsak ta in. Sangkahte sangkahna munah hong cingkepsak in, pilna hong piaksak inla, Topa Pasian aw, nangmah in, Topa, kalsuanna khempeuh ah, nangmah ompihna nisim nong musak inla, nangmah ompihna Topa Pasian, tuni in ah a thak a thakin nisim in ah a phawk tawntung, nangmah tungah a lungdam tawntung, damna hong pia Topa, nangmah hangin ah a lungdam ngaungau na tate hong suak semsemsak ta in. Topa Pasian aw, inn ngakte tungah, sepna bawlna, inn vai lo vaite ahi zongin ah, hihna bangkim ah nangman hong tonpih ta in. Tuni in ah Topa cidam khansauna hong pia inla, Topa nangmah in kum tampi damna hatna le Topa nang ading na tampi a sem zo na tanu na tapate hong suaksak ta in. Amaute lungsim deihna, Topa Pasian hong thungetnate, Topa Pasian nangman hong dawng inla, thupha nangman hong piaksak ta in. Jesu min tawh lungsim kikhan thupha pia in, na khut ah apin thu kong ngen uh, vanglian kong bia uh Pa Pasian aw. Amen. Topa tungah lungdamna kong khut bengin Pasian phat ni leh. Happy birthday. Mimal kim Topa in thupha hong pia hen aw leh. Halleluiah. Halleluiah. Nuam i sa hiam? Nuam lua mate. Tua ahih manin ah hih ciang dong makaih i biak Topa Pasian tungah nakpi takin lungdam hang. Bible study le a uam thungetna hong neisak siamah nu tungah ahi zongin, President worship phatna, biakpiaknate makaih khangnote tung hi ta leh nekkhawm hong pia siapa le tuate khempeuh makaih Kha Siangtho tungah lungdamna tawh khatvei khutbetna tawh lungdamna ko ni. Hale, lungdam hang ei le. Tuni in ZCC pawlpi ah khatvei kong kikhopna ci om khak leh, nomna pun upanin a hehpihna tawh hong ding vo le, hong muak nuam ung ei ZCC pawlpi in. Om kha hia? Om lo maw? Hale, i om kei leh lungdam hang ei le, tuni in ah i Topa Pasian in ah ama biakpiakna pia thei dingin ah hih biakinn siangtho inn sungah i pai theihna, kikhop theihna, i tun theihna pen ei hanciamna bek hi lo in ah cidamna hong pia i biakpa Pasian le eima sungah lawpna nguan tua Topa Kha Siangtho ahih manin ah tuni in na kim na pam vuah nang tawh Topa ka biak khop nuamsa ngaungau ing ei ci-in ah na vei na takte na hopih vo le. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah, halleluiah. Bang hang hiam cih leh i nuntakna i cih pen i khut sung om lo a, tuni a i tutpih mi khat zong pen zing ciangin tukhawm nawn lo thei hi hang. Tua ahih manin ah a ngeina bangin ah innkuanpihte tawh i tukhawm ahi zong, i pawlpi mite tawh i tutna ngei a tu a i hih pen nakpi takin lungdam huai hi. Ina dam lo bek zong tun hih lai mun san taka Pa Mang Bawite tutna awng ahi ve maw? Ina i dam loh bek zong pen i tutkhop loh pen hi leng, tuni ina bangzah taka amau biakinn tunga, bangzah taka Topa min phat nuam ding, bangzah taka a lung uh leng ding, tua pen ngaihsutsak leng, tuni ei hih lai muna Pasian a biakhawm khate pen nakpi takin lungdam hang. Halleluiah. Tua man Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah cin awng ziahziah ni ei le. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi ka nasepna ci lai ni. Bang hang hiam cih leh nasep i kuan i ciahna ah i tuakkhak ding kithei lo hi. I muh, i kim i pam ah i vakkhiat ciangin ah accident mi tampi tak mu in, i pawl sung mahmah Topa hong kepna hi kei leh sih khop ding accident pen kituak mun mahmah napi in tuni ciang pen Topa hong kem hi. Amen. Halleluiah. Tua pen i tuak ding ciangin ah ei khelhna zong hi lo. I tuak ding ciang a kituak hi siau lel hi. Tua manin ah tuni-in i tuak lohna hangin ahi zongin, i tuakna sung pan hong kem ahi zong tua Topa hoih hi. I vak suk i vak tohna ah, i kalsuanna hong kem i Topa hoih manin ah, Topa hoih hi ka nasepna hi maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen, amen. Tulaitak pen kei kim le pam zakna ciangah pen nasep pen om lo. Kei innkuanpihte bang a kal a a op tawh, a ciah pahpah tawh, a ciah pahpah khawng a nuam ding a bat hang. I ngahna lamte in leng pen kiphunphun nuam e maw? Ahi hang hong vak Topa hi. Amen. Tuni i sepna tungtawn a thaman hong pia Topa hi a, i sep theih kei leh zong tavuan hong la i Topa hi. Amen. I pawlpi sungah tuni dong ciang pen ka muhna ah, kei muhna ci ni, no zong thei nu cin ah, Pasian nakpi takin thupha hong pia hi. Khangto mahmah hi hang. Sepna bawlna thupha hong pia in, inn le lo ah thupha hong pia in, mawtawte thupha hong pia in, i silhte in, i ten puan silh ah, i gamtat, i luhekna le i ngaihsutnate mah Topa in thupha hong pia in ah nakpi takin khangto hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen Topa kiang pan hong pai, Topa kiang pan hong luang thupha hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin nakpi takin nuam ni. Nakpi takin i Topa sungah lungdam ni. Lungdam thei ni. A lungdam thei lungtang Topa in nguan hen la. Tuni-in i pawlpi sungah zong khat le khat ki-it a, khat le khat kihuai a, khat le khat kikhual a, i dah hun ciangin zong kidahpih in, nuam ciang kidahpih dingin Topa in eite sungah zong ki-itna a thakin hong hangsak ta hen. Amen. Amen. Halleluiah. Topa hoih hi. ZCC a pawlpi sungah cin awng ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi. ZCC a pawlpi sungah Topa hoih hi. ZCC a pawlpi sungah Topa hoih hi. ZCC a pawlpi sungah. Amen, amen. I Topa hoihzia pen kei bang ka ngaihsut cianga damloh zong tam ei, accident zong tam ei ding en mah bangin, ahi hang sihna manna hong tuaksak lo i pawlpi sungah maw, tun kum 2 sung bang, bang a ka telkhelh kei le maw, kum 2 kum 3 bang maw huam phial aw khat hi na. Tua pen eite hanciam man hi lo, eite kikep zawh man hi lo, i Topa in hong kepna hang hi. Amen. Nakpi takin lungdam huai sa ing ei. Tua ahih manin ah, i Topa tungah lungdam koko a, i Topa mah it ngaungau a, i Topa mah bulphuh a, i kalsuan ding thupi hi. Khat veve i ciangin ah en leng, a bang ci a le i pawlpi, koi dan a le, a khang lo nawn lo maw le, kihen siang i cih nop hun zong tampi tak om e maw. Hi na, ahi hang hihte pen tunin hong hepkhiatsak se Topa hi. Amen. Khatlawhna thak hong pia thei Topa hi. Na khempeuh a sem thei, dena phatna biakpiaknate piakna sung khawng i zak mah bangin ah na khempeuh hih thei Pasian hi. Ei hih thei om lo hi. Khatvei ciangin ah ei hih thei i sak khak hun zong om hi. Hih ngaihsun leng khat le khat i kio ciang, ei hih theihna ciang khat om ve aw, ci hi ve. Ahi ding tawh kibat hang, Topa phalna om kei peuhmah le khat bek khat bek kihih thei lo hi. Amen. Amen na ci sin uh a. Khat veve ciang en hih zawhna sa kha maw. A kuamah tek hih zawhna san khat le khat i kihawmthawhna pen mihing hihna i ngaihsut khak ciang ahi ve. I thanem ngaungau pen ei hih zawhna i sak man ahi ve. Aw, tua lawm mah hih zo lo cia. Ei le ei, a taktakin ci leng, Pasian sangin ah eite i hih zawhna, cidamna, muhna, hatna te et khak manin ah, i thanem in ah a kha kunkun hi hang. Tuni i Topa tha a thakin muang ni. Amen. Halleluiah. Tua mah i Topa hoih ngiate i pawlpi sungah kal khat sung bang et ciangin zong thupha tampi tak, siate tawh kawm a tek i hong khah i muh ciangin maw, thupha sang tampi tak om, buai ngah tawh bang tawh om. Dena i zak sa mah bangin tun high school te zong man ding, college, university ah, buaihte zong hong paipai ding, bek tham lo in a khang zaw, a sang zaw, a sang zaw ah Topa in kalsuanpih ding a, mite tawh liangko kim bek hi lo in ah, mite tungah a luak hong koih ding a ci i biak Topa Pasian, tunin ZCC a tate tungah a thakin thupha hong tungsak ngiat ta hen. Halleluiah. Hale, lungdam a ngei le, tuni bang bel hih pakbawlte bel, tunin Sia Thawng Lam in hong suaksak kei ven, hoih sa mahmah ka ve. Nu ni hiam aw ci kha vat ke, a pak hoih dan, zep dan pen nu ni a zep hiam aw ci. Nu ni la hi lo deuh in maw. Hi in ah Topa zong te bawl tua bangin Topa adingin ah etlawm taka i seih bawlna nuntaknate ah hih banga biakinn zem a lungnopna hong pia Topa Pasian i nuntaknate zong ama thupha tawh hong zem ta hen aw. Amen. Hi in ah tuna i hunte a banin pai ni in ah, sumpi apna maw Siamah Lian Nu neihsak ding a, tua khit ciangin ah, Calvary Home Cell panin ah la ngai ni cih khutbetna tawh muak ni le. Topa in ah thupha hong pia mah tawh, hiah i pite thum in ah, i nute thum in ah, hiah chairman pa hong cih mah bang mah tawh, pak nasia mahmah in ah birthday lungdam kohna in ah hong suan uh ciang, i lungsim zong hong na vaksak e mah tawh, i lungsim zong nuamsak e, pak khawng mah mu leng i lung khat hong nuamsak zeizai pong e maw. In i nute thum adingin zong thungetna ah i lungdam kohna nei ni maw. Nu Cing hong ding dih o. Happy birthday ci nuam hang e. Oh, happy birthday Nu Cing. Lungdam e, na tu kik o leh. Nu Man, happy birthday ci ni e. Halleluiah. Topa'n thupha hong piaksak hen o. Na tu kik o leh. Nu Nem, hong om thei hia? Ei, hua teng om e. Happy birthday, Topa'n thupha hong pia hen o, na thum un maw. Ina birthday nei i hi hang hi tengah hong kisuang kei le kitheih kha lo ding ahi cia maw. Dena i cih mah banginah amau veina le itna tawh deihsakna tawh hong suang uh inah tuninah pak hoih mahmah biakinn hong zep man unah Topan amau teng thum nuntaknate mahmah cidamna khansauna thupha a thakinah nopsakna thupha hong piaksak ngiat ta hen. Sumpi apna nei ni. Itna le minthanna vangliatna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, mihingte nuntaknate tomno kal khat sunginah Topa a beimang thei hi mah taleh tuni ciang cidamtakin hong kemin sepna bawlnate le sungtum pusuahnate a siat theihna tuamtuam tampite om kawmkalah cidam ludamin nangmah in tuni-in nangmah biakbuk siangthote hong zuansakin nangmah bia thei pai thei inah Topa cidam ludamin ka hunte uh hih ciang nong gualzawhpih nong makaih manin na tungah lungdam thu hong puak masa ung. Tuni-in Topa Pasian nangma min tawh kong pai uh ciang kote tung paninah nong piak Topa thuphate lak paninah aw Topa sawmah khat ahi zongin an pal tawh ahi zongin Topa Pasian sawmah nih le Topa aw piakkhiatna a tuamtuam citpiaknate le building fund ahi zong missionary ahi zonginah aw an phamte tawh Topa nangmah mai hong zong na tate tungah a thakin nangmah hoihna thupha tawh hong tuam ta in. A henhen a tahtah nangmah van thupha lei thupha a namkim tawh hong thuksak ngiat ta in. Tuni-in Topa a diakinah Topa aw birthday Topa aw phawkna in nangmah tungah lungdam kohna inah aw pak hong suang ahi Nu Cingte, Nu Nemte, aw Nu Mante tungah Topa a lamdang takin Topa nangmah van daituite hong buaksak ta in. Cidam ludam uh henla khansau in Topa nopsa ngiat ta uh hen. Nangmah ompihnate ngahin a tawntungin nangmah tawh a kizom den nangmah sungah Topa aw zung thuk kha in nangmah sungah nuam a sa den na tate hi ngiat ta uh hen. Topa nangmah min tawh thupha ka pia uh hi. Tu-in Topa Pasian nangmah mai-ah hong kilui piakkhiatna le vanletnate khempeuh nangmah khutkuang muanhuai sungah ka Topa Jesu Khrist min suang apin thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Humsel la pawlte khutbetna tawh muak ni leh. Calvary Home Cell-te na sil lo ei. Lungdam ei, khatvei khutbetna tawh pahtawi lai ni ei. Birthday-te bel nidang sia sawng lam hi a tung a tung nung pen a suak lai tek a tua lai ket ziau le mu nawn lo ve. A suaksak lo ka sak le nidang hi a phei lam a om zia lai cia ke a nidang dan a tuat. Na khat peuhpeuh pen pungti ngaihsut khak le a kikhial thei lua ei. Na khempeuh pungti ngaihsut lo dingin cem oi muhna munah a na om kei le zong a mun khat a na om thei cih khat maw. Hi le, a le tuna i ngaklah mahmah maw, Pasian kammal tawh tuni tha hong pia ding na siapa ahih manin ah, amah le Kha Siangtho a zang ding, amah le a zang ding Kha Siangtho muakna in maw, hun tawh biakinn a tawpna dong ap ni le, a le biakinn dingin ah khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. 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 Damna hatna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Tua Topa pahtawi in khutbeng khatvei awng ziahziah lai ding le. Halleluiah. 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 Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah tu kik ni le. Khai le tuni in ah Pasian hong ompihnate hangin ama hoihnate lungngai in ah hih bangin ah thu sin in ah tha la thei ding hun manpha hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian kammal simna nei ni in ah hih a masa i vekpi in ah simkhawm ni maw? Tua lote belkin a hun zui in ah simkhawm mai ning in ah, khit tua ken sim ni le khat nih thum. En un, ka Pa in note hong piak ding a, a hong kamciamsa ahi Kha Siangtho kong sawl ding hi. Ahi zongin tunglam panin vangliatna in note a hong tuam khit mateng Jerusalem khuapi ah na ngak phot un, a ci hi. Luka lian 24, a neu 49na hi in ah, Topa in ah i sim kammal om bangin ah a thakin ah mimal kim tuni in ah Topa lawnna tawh inn lam hong ciah kiksak ta hen. Khai le Kha Siangtho tuamna in hong gah phasak. Halleluiah. Kha Siangtho in hong tuam ciangin ah hong gah phasak hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hong ompih ciangin ah eite i nuntakna sungah hong limcisak ahih manin ah tua Topa in ah minthanna ngah hen la, a gah pha ahi dingin ah Topa in gah phatna tawh inn lam a ciah dingin Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khai le nungin ah April kha in ah Kha Siangtho thu mah i gen a, ahi zongin ah Kha Siangtho i nasep dan nam nih zong kong gen sasa hi in ah, zong kithuap zong om in cin, ahi zongin ah i tel semsem ding mate, i tel semsem dingin tuni in ah tua tungtawn in ah tha la nuam hi hang. Nungah i gen ahih leh bel Kha Siangtho, Jesu Gumpa le Honpa in i san ciangin, ahih kei leh tu hun sung tenga i sin mah bangin ah Jesu pen sihna panin thokikin a thawhkik ni, Johan lian 20, a neu 22 pan 23 i et ciangin, Johan 21, 20, 21 ci zaw hi. I et ciangin ah bang mu hiam cih leh Jesu a thawhkik khit tak ciangin, Johan 21 maw, a neu 22, 23 ah, Jesu a thawhkik ni in ah a nungzuite kiangah amah in ah a hu sangin ah Kha Siangtho na sang un cin, a hu sangin ah huih mut in ah tua pen a sungah mutsuk hi. Tua pen Mangte pau le indwelling spirit. Tua in ah Kha Siangtho, Jesu Gumpa le Honpa in i san tak ciangin ah Jesu i san manin ah i sunga hong teng Kha Siangtho. Tua pen Efesa lian 1 13nate, Kolose, Korin masa lian 4 a neu 30nate ah a na gen maw. Tua pen Kha Siangtho ciaptehna, tua pen sunglam pana indwelling spirit hi in. Tua pen koi pana kigen hiam cih leh, Ezekiel sungah, Ezekiel 36, 25, 26, 27 in ah, tua sungah, tua sunglam Kha Siangtho i lungtang sapek a dinga a na genna pen tua lai na na gen in, tua pen koi ah hong zom hiam cih leh Johan lian 3 a neu 3, 4, 5-na sungah na na gen a, tua pen den a i gen mah bangin ah Ezekiel sungah bel bang ci, note na suang lungtangte uh maw, Kha Siangtho tawh kong laihsak ding hi, ci-in ah tua suang lungtang pianthak ma tua pen Kha Siangtho in ah hong satkham in, i mawhna hong kiphawksak in, tua in ah pianthakna i ngah tak ciangin ah tua pen Nicodemus tungah Jesu in a na gen, Johan a lian 3-na, a neu 3-na panin a na gen pen tua pen, tui le kha tawh na pianthak kei leh vangam na lut thei kei ding hi, cihna hi in. Tua i gen ding ahih leh Luke i perspective panin ah, Luke in ah, amah in bang na gen hiam cih leh, tua mah bangin kamsangte in ah Joel a lian 2-na a neu 28, 29, 30-te sungah a na gen pen, hun nunung ciangin Kha Siangtho hong tung ding a cih pen, Luka in ah tua lamsang a tunglam pan a kipuasuk mate, i gengen ngei hi in ah, tua lamsang Luka in ah na na gen in ah tua pen Pentecost ni-a hong tung pen tua Kha Siangtho cih ciangin ah a tuamtuak cihna hi lo in ah, sunglam pan a Topa in ah Kha Siangtho tawh na hong sep, a tunglam pan a buaksuk tawh na hong sep, Kha Siangtho tawh na hong sep dan nam nih om in, tuni-a i gen nop nunga ahih leh bel sunglam pan a tawh gen in ah, tua in ah bang ci, hong hoihsak, hong siangthosak, Jesu tawh hong kisun sek tekteksak. Tua in ah ahih leh vangliatna lam gen in ah, Luka in ah bang ci gen hiam cih leh, amah in ah vangliatna lam na na gen in ah tua pen tuni in ah tawmkhat kikum nuam hi hang. Tua ahih manin Jesu thokik in ah, a thawhkik khit tak ciangin van a kah ma-a a nungzuite tawh a kikholhna sung vuah hih pen a gen nunung lam na na hi in. Tua ahih manin en un, ka Pa in note hong piak dinga a hong kamciamsa ahi Kha Siangtho kong sawl ding hi. Ahi zongin tunglam panin vangliatna in note hong tuam khit mateng Jerusalem khuapi ah na ngak phot un a ci hi. Tua tunglam pana hong paisuk vangliatna a cih pen tua Kha Siangtho a na genna ahi ve. Hih lai zong Kha Siangtho mah na na ci pah maw? Kha Siangtho kong sawl ding hi. Jesu in a nungzuite kiangah a gen. Tua pen Johan 14-na sungah zong na na genkhol. Johan 14 a neu 16-na ah zong na na genkhol. Tua table semah lun gen kha keng na, sorry na, tawmkhat a thu in na gen le lo. In, tua lai-ah na na, Jesu in ah kha, kei vanah pai ding, Pa kiangah pai ding. Tua khit tak ciangin ah note tawh omkhawm tawntung ding Kha Siangtho kong sawl ding ci-in ah, kei pai leng hoihzaw hi. Pai kei leng Kha Siangtho hong pai lo deih manin kei ka pai hoihzaw hi ci-in ah Johan 14-na sungah na na gen hi. Tua pen tu-in ah i gen nop in ah, hih a gen thu pen Luka in ah na na gen in ah, tua pen Luka in ah den a i sim mah bangin ah Luka 24:49-na sungah note in Jerusalem ah na na ngak un mate. Keima hong sawl ding Kha Siangtho tua tunglam pana vangliatna na na ngak un ci-in ah tua in ah hong tuam ding hi. Manglai Siangtho le version dangte hi leh tua vangliatna na silh ding uh hi ci ai ve. Cloth ding mate, silh ding ci ai ve. Tua vangliatna na silhsuk ding uh, tua hun mateng Jerusalem ah na na ngak un ci-in ah, hih bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah a tangthu i theihsa ahih manin ah tam gen lolo khat in ah, Thuciam Lui-a khat tawh tha la khawm nuam hi hang. Tua ahih manin hih lai-ah vangliatna na ngah matengun na na ngak un Jerusalem ah. Tua pen a tomin ah tun bel Pentecost hong tung nai kei. Ahi zongin ah hong tun nai loh hangin ah tua i muak ahih leh bel a hun zui-a phawkna hi a, ahi zongin ah tua Kha Siangtho pen tuma kum 2000 lai peka hong na kibawk khin ta ahih manin tuni-in ah nang le kei sungah omin eite tawh hong omkhawmin i om omna ah om tua Kha Siangtho ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah tua Kha Siangtho Luke in ah a na gen ciang, Luke in ah vangliatna lam na na gen in ah, Paul in ah ahih leh sunglam pana lam na na gen in ah tua gel a gen dan uh amau kibang lo ci ni in ah, a gen dan uh. Paul in ah pen pianthakna lam usa pia a man, hoih nading lam Kha Siangtho gah lam a man lim gen. Luke in ah Kha Siangtho letsong lam a man gen in ah tua a kibosuk Kha Siangtho hangin ah Kha Siangtho letsong pen a mite tungah hong tung ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah Luke in ah tua lam na na gen in, Luke i cih pen amah doctor hi in ah, tangthu siam zong hi ci, historian zong hi in ah. Tua ahih manin hih in ah Luke in ah a na gelhte pen amah in khat zong, bangci dia Lai Siangtho siamte in ah kipelhsak lo. Amah pen tangthu siam ahih manin ah hih sitset in ah tangthu a ban in ah gen hi ci in ah. Jesu suahna bang ahih leh amah in ah Mary i suah, Mary i genna tungtawn pan a man gen. Bang hang hiam cih leh Mary pen dam lai. Ahi zongin Mate in ah pen Joseph i genna tungtawn panin gen hi ci. Ahi hang Luke in ah Mary i kiang pana information tawh Luke in ah na na gen. Tua bang dan hi in ah, tuni in ah tua ahih manin hih lai-ah note in vangliatna na ngah mateng un ah Jerusalem ah na na ngak un ci in ah a nungzuite kiangah a na gen hi in, a tomin a tangthu theih khin ahih man tua pen Sawltak a lian 2na sungah hong tangtung in, Luke in ah hih a gelh tak ciangin ah bangci gelh hiam cih leh, Luka pen hih Jesu i vankahna tawh na na khup in ah, ahi zongin Sawltak pen Luka mah i gelh hi in ah, amah in ah Jesu i vankahna hih a khupna tawh pan kik in ah, aman tua tawh Sawltak a lian 1na sung pen tua tawh na na gelh ahi ve. Tua ahih manin tua Sawltak a lian 1na sungah zong Jesu vankahna mah na na kigen. Ahi zongin ah tua panin ni 10 a ngaksak tak ciangin ah Pentecost ni-in Kha Siangtho hong kibua, Sawltak a lian 2na sungin. Tua sung teng khempeuh bel theimang khin ahih manin ah tampi takin ah gen kei ni. Tua ahih manin tua Kha Siangtho vangliatna na ngah uh ciangin ah note in pai kawikawi unla ci a mate. Thugen ding ahi zong bang ahi zong teci pang dingin ah sawl in ah, a tomin a ci leng Luka a lian 2, Sawltak a lian 2nate, 3na, 4na i et tak ciangin ah, nungzuite zong hi lo, pawlkhatte in ah Pasian thu tangko in ah mite dam ziahziah ahi ve. Tua bangin ah vangliatna tawh Pasian in ah na na tonpih hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah vangliatna a ngah tak uh ciangin ah tua vangliatna Kha Siangtho amaute tungah a kibuak tak ciangin ah, tua a kibuak khit takteh, a dangte bel i gengen sa ahih manin ah pai zatzat ni in ah. A nihna, tua Kha Siangtho in ah pilna pia, tua Kha Siangtho in ah pilna ahi zongin ah tua khit tak ciangin ah mite pen Kha Siangtho tawh kidimsak maw. Kha Siangtho tawh kidimsak in ah, tua ahih manin sanggamte aw, note lak panin na pahtak uh Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidim pasal sagih hong teelkhia un. Hih nek le dawn a vaihawm dingin amaute ka seh ding uh hi. Lungpilna le Kha Siangtho tawh a kidim. Halleluiah. Tua ahih man tua Kha Siangtho tawh kidim cih pen a tunglam pana hong kibuasuk Kha Siangtho tua tawh kidim in ah, tua in ah pilna zong hong pia. Tua khit tak ciangin ah a banah pai zatzat lehang bang mu hiam cih leh upna hong pia tua Kha Siangtho in. Jesu Gumpa le Honpa san a upna ciang ahi lo a, up cih taka up a, nakpi taka supernatural mate, a mihing i tehna, mihing i muhna tawh a kanval a upna, tua Kha Siangtho kibuakna a sang mite in ah tua bangin ah na na ngah in ah upna tawh kidimna. Tua ahih manin ah hiah Sawltak 6:5na sungah hih thu mipi bup in hoihsa ahih manin thu upna le Kha Siangtho tawh a kidim Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas le Antioch khuami Judah mi a suak Nicholas te a teelkhia uh hi. Upna tawh a kidim, Kha Siangtho tawh kidim, upna tawh kidim. Tua pen Kha Siangtho a lehlam khat panin ci leng Kha Siangtho sunga baptisena kici in, lam khat panin Kha Siangtho tawh kidimna kici in, Kha Siangtho tawh sunga kidimna maw, Kha Siangtho baptisena. a ngah khit uh tak ciang hih bangin ah Pasian in a lamdang teng tuate sungah upna nakpi takin ah pia in ah sih ding ahih leh zong si ngam. Ka gen theih zel mah bang nungzuite bang ahih leh a thawhkik ni uh in ah Jesu a pai takteh sikha hi ei ci-in ah lau uh. Ahi hang Pentecost khit tak ciangin amau pen lau nawn loin sih ding ahih leh zong si ngam in ah thuak ding ahih leh zong thuak ngam in tua pen Kha Siangtho kibuakna, kha baptisena a ngah khit uh ciangin ah tua bangin ah nungta ngam uh hi, thuak ngam uh hi, sih a kul leh zong si ngam uh hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a zom ah, tua bangin ah Kha Siangtho baptisena a ngah khit uh ciangin ah bang ci uh hiam cih leh hehpihna, grace le vangliatna, power tawh kidim uh hi ci. Hih lai-ah Sawltak 6 a neu 8na sungah tu-in Stephen Pasian hehpihna le vang tawh a dim mi khat hi a, mite lakah a piandang mahmah le a lamdang limte a pawl hi. Tua bangin ah Stephen pen hehpihna tawh la kidim, tua khit tak ciangin ah vangliatna tawh zong kidim. Na lamdangte bawl in ah tua bangin ah Pasian in ah nakpi takin ah na na zang in ah tua bangin ah kha baptisena a ngah khit uh tak ciangin ah tua bangin ah Pasian in ah a nungzuite zongin a thu um mite nakpi takin ah a na zatna kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah a zom ah bang mu hiam cih leh na hoih sem le thupha bawl den. Kha baptisena a ngah khit uh tak ciangin ah na hoih sem nuam, thupha bawl nuam. Sawltak lian 9:36na sungah tu-in Joppa khua-ah Tabitha, Greek pau in Dorcas a kici nungzui numei khat a om hi. Tua nu in mizawngte huhin thupha a bawl tawntung numei khat ahi hi. Mite khual kiniamkhiatna, kindness mate nei, tua khit ciang charity, piakkhiat nopna, kipumpiak nopna, huh nopna, panpih nopna, tua bangin ah nei ci-in ah, hih bangin ah tua na na gen hi. Tua pen tunglam pan ah Kha Siangtho a sangte in ah tua bangin ah a nuntakna uh pen kiphalna mate Pasian ading sep nopna, mite huh nopna, veina lungsim tua bangin ah nei uh hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a zom ah bang mu hiam cih leh lungnopna tawh kidim hi ci. Sawltak 13:52na, nungzuite ahih leh lungnopna le Kha Siangtho tawh a kidim uh hi ci-in ah nungzuite lungnopna le Kha Siangtho tawh kidim uh. Tua khit tak ciangin ah a zom ah bang mu hiam cih leh lamdang sakna, wonder mate. Sawltak a lian 3 a neu 10na ah biakinn kongpi hoih gei-a sum ngen a tupa hi ci-in a thei uh hi. Amaute tungah thupiang a muh uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Amah pen dam ahih manin ah mite in a muh ciangah lamdang sa hi mawk ahi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho nasepna hong tun tak ciangin ah Johan le Peter te in ah ko ka neih uh bangmah om kei. Ka neih uh Jesu min tawh tho inla ding in lam pai in a cih leh Pasian in ah damsak in ah tho in ah ding in ah lam pai in tua pen mite in ah lamdang sa hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, hih lai-ah a zom ah bang mu hiam cih leh tua Kha Siangtho pen a tawpna kamciam Kha Siangtho hi in mi khempeuh adingah hong piak hi mawk ahi ve. Sawltak a lian 2 a neu 39na. Hih lai-ah bang hang hiam cih leh Pasian in ama kamciamna pen, ama kamciamna a cih ciang tua Kha Siangtho a genna hi ve. Note tung le na suan na khakte uh tung le gamlapi a om mi khempeuh, i Topa Pasian in a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi ci-in a dawng hi. Hih lai-ah, "The promise is for you and your children and for all who are far off." Hih lai-ah, nang le na tate le tua khit ciangin a gamla omte a dia cihna hi ve. A gamla om a cihte pen kuate hiam cih leh eite ading, Gentile mite adinga tua Hih pen Joel a lian 2na, 28, 29 panah Peter in ah a na gen kik ahi. Tua a gamla a om tua mah ahileh Judah mite bek. Ahi hang hihte pen no ading zong, minam dangte mi khempeuh in zong a ngah theih nading tua Kha Siangtho pen hong kipia hi ci-in ah gen in ah, hih lai-ah, "For all whom the Lord our God will call." I Topan a sap ding mi khempeuh, Pasian in ama ta dingin, ama mi dingin a sap ding mi khempeuh adingah tua Kha Siangtho pen hong kipia hi ci-in ah hih lai-ah a na gen na na hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah tua Kha Siangtho pen den a i gen mah bangin hong kipia. Jesu Gumpa le Honpan i san khit ciangin tua bek tawh ama hi loin, tua khit tak ciangin den a i gen mah bangin tunglam pana hong kibuasuk Kha Siangtho pen Pentecost ni-in ah tuma kum 2000 lai pekin ah hong pai khin ta a. Tua ahih man tua sungah kidiah in, tua sungah kha baptisena i ngah khit tak ciangin tua in vangliatna a tuamtuam hong pia in ah, pawlkhatte kamsanna, kamtuam a khiatna, gentheihna, cina damsakna, tua khit tak ciangin ah, a tuamtuam, word of knowledge ci-a Pasian thu theihna, tua khit ciang word of wisdom, pilna, a tuamtuam tampi tak, gift tampi tak, siamna tuamtuam tampi tak hong pia in ah, tuate pen tuni-in ah thu um mite in ah ei ading hi loin mite adingah zat kik dingah Pasian piak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua Kha Siangtho, tunglam pana Kha Siangtho a kibuasuk i tan tak ciangin ah, tua in ah nang le kei i nuntakna sungah hamsatna i thuak zongin, ahih kei leh tua khempeuh ah Topan hong ompihna a thakin ah hong kilangsak hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, hih Lai Siangtho Thuciam Lui-ah khat tungtawnin tha la lehang, Gideon a kici Thukhente a lian 6na panin ah en lehang kimu in ah, Gideon pen amah a minam sungah zong, aw, ko pen Manasseh minamte, tua pen Israel sungah zong a gina lo pen, tuate sungah kei le ka innkuante pen a gina lo pen hi ung ci ahi. Amah pen zong a meidawi a tuamtuam ci mai ni. Ahi zongin ah tua pen Pasian in ah Israel mite pen Egypt panin a paikhiatpih khit tak ciangin, Kanaan a luah khit tak ciangin, kumpi a piak manin ah thukhente in ah na makaih in ah, Gideon pen tua hun in ah amau Midiante gal in a neih laitak uh hi in ah, tua gal in a neih Pasian nusia zel uh ahih manin, tua taisan zel uh ahih manin, Asherah milimte khawng, tuate khawng bia in ah pan ahih takteh Pasian in ah dan pia in ah tua panin ah, Midiante i khut sung khuatung. Tua ahih man tua lai a tun tak ciangin Gideon pen Pasian in ah na na sam in ah, tua lai-ah a sap takteh amah in ah, kei pen a gina lo pen hing ci-in ah kigen in, ahi zongin ah a tawpna panin ah Pasian in ah a tuamtuam in ah vantung mite sawl in ah kilangsak in ah sam in ah, a sap tak ciangin ah Gideon in ah, tua leh Topa, nang na hih taktak lam kong theih nadingin, nong ompihna kong theih nadingin, hih ancilna ah tumulte koih ning in, tua tumulte zan ciangin ah, daitui kiasak inla, tumulte kawtsak inla, a dang teng keusak in, ci-a Pasian in sengkhaw ahi ve. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah, aw, ci-in ah dawng in, tua panin ah tua bangmah in ah amah in ah tua tumul pen koih in ah, zan ciangin ah tua tumul teng na kawt takpi in ah, a zingsang ciang amah zong zing tungah tho in ah tua tumul teng pen a tuisuk in hai khat pha hi ci. Tua khit tak ciangin ah, tua leh Topa heh ken, khatvei hong dong lai ning ci-in ah dong leuleu in, tua leh Topa aw, hih tumul teng keusak inla, a pualam teng ahih leh daitui kiasak in, ci-in ah ngen leuleu in, Topan tua bangmah hi. Tua khit tak ciang, aw, Topa nong ompih ei ci, biakpiakna khat lui, tuate tam gen nawn kei ning, hun bei ahih manin ah, tua panin ah amah zong giahphual ah pai in ah, a mite tawh giahphual ah pai in ah sakhan lut uh hi. Tua khit tak ciangin zingsang in ah a mite tawh mi 32,000 tawh kithawi in ah, Midiante galsim dingin amau pen giahphual ah hong om ta. Topan, na mite tam lua hi, ci-in ah na na hopih in, na mite khiam in, a laute, a dipkuatte, a pataute, tuate ciahsak in a cih takteh, tuate mi 10000 ciah, 32000 panin 22000 cian lai. Tua khit tak ciangin na mite tam lua lai hi. Galzawhna pen ko thahatna hi ci kha ding hi uh teh. Tua ahih man no thahatna hi lo ahihna a kilat nadingin tui gei-ah, lui gei-ah na mite paisak in, ci-in ah a mite paisak in ah, a mite paisak tak ciangin ah tua bangin ah hih lai panin tui khuk din suk in ah tui sungah a tusuk a, tua a dawnte pen tuamkoih in, a khut tawh ui bangin ah tui a liakte pen tuamkoih in, ci-in ah Pasian in ah Gideon kiangah gen hi. Tua bangin ah a gen khit tak ciangin ah Gideon in zong pai in ah 20000 bang cih mawk pen mate, tua lui dungah dim kei dih ven maw. Ahi hang a group, a group a khen ding ahi ve. Dawnsak tawh ban hih kei dih ve, mi 20000 cih pen tawm lo ahi ve. Ahi zongin ah tua panin ah tua a khut a a dawn ui liah bangah a liak pen 300 hong pha in ah, hih teng tawh galsim in kuan in, ci-in ah sawl hi. Ahi zong a galte a et ciangin ah amau pen a sakol lengte, a gante, tua teng khempeuh tawh lui gei-a sehnel zahpha ci zen hi ven a Lai Siangtho in. Tua banga a tam mi pen 300 tawh kuan ding cih pen hamsa sa mahmah dei ve, Gideon in. Ahi hang Pasian in ah ama i cih bang, Gideon in Pasian cih bang mang ahih manin tua tawh ama ompihna den a i gen mah bangin tua na na sawl hi. Pasian in ah a na sap a, a na sawl cil in ah Thukhente a lian 6 a neu 34na sungah, tua ciangin Kha Siangtho Gideon tungah hong tung a na na ci ahi ve. Tua Kha Siangtho tung ahih manin amah pen tua khamuanna, Pasian hopihna, Pasian ompihna tel cih taka tel hi mawk ahi ve. Halleluiah. Israel mite ahih kei leh Kha Siangtho tawmkhat hong bek kik pak leng. Thuciam Lui ahih leh Kha Siangtho Pasian in ah den a i gen mah bangin hong piak tak ciangin a zat nop pakte pen khauh taka tungsak. Ahi zongin a Thuciam Thak ciangin ah permanent a pia. Thuciam Lui ah pen zazi a pia. Amah in ah Samson te khong thakhat thu a khauh taka Kha Siangtho tungsak ziau. Ahi hang a om suaksak lo. Thuciam Thak ciangin ah tua Kha Siangtho pen hong om suaksak. Tua gel kilamdanna. Tua ahih manin hih lai zong Kha Siangtho Gideon tungah tung ahih manin, amah in ah Pasian ompihna thei ahih manin, mu ahih manin, tel ahih manin, Pasian muang in ah 300 tawh cih pen Pasian i cih bangin ah zui in ah na na sem in na na kuan hi. Ahi zongin amah pen lau lai veve hi ve. Lau lai veve. Sinna i cih pen, sinna i cih pen, Steve a kici, JG Steve a kici pa khat in ah, upna i cih pen Pasian in ah hong sin hi ci. Hong sin in ah, tua hong sin pen mite upna pen en kizang thei lo hi. Bang tawh kibang hiam, upna i cih pen hanawtna tawh kibang hi ci se ve man. Hanawtna pen nang a ding na zat den ding hoih napi in, ahi hangin ah tua hanawtna pen na lawmte khat, na zi na pasal khat, na nu na pa khat a dinga kizang thei lo, tua tawh zang khawm lecin hoih lo hi ci ei. Ahi hang nang a dinga tua hanawtna pen hoih. Tua mah banga tua upna i cih pen mi upna hatte tawh kikhawl a, amau tawh, amau nungzuih pen hoih napi in, ahi hang amau i upna tawh ei pen tua bangin ah gualzawhna kingah lo hi ci ahi. Tua ahih manin ah khat i upna, mimal upna, i upna ciat, hanawtna ei a ding hoih mah bang mi a ding kizang khawm thei lo. Upna zong nang upna pen mi tuate um ta kei, thahat ta kei cih pen nang zong na up kei leh tua kizat khoppih thei lo. Tua ahih manin ah mipil khat pan bang ci hiam cih leh, Pasian in ah eite pen i upna hong test a, tua hong test tak ciang nam nih tawh hong test in ah khat pen ei i upna pen man taktak hiam, Pasian muang taktak i hiam, ci-in ah khat in ah hong test hi ci. A khat ciangin ah bang hiam cih leh i upna a khauh hiam, a thahat hiam, ci-in ah Pasian in ah tua upna thahat nadingin ah hong sitna, hong testna hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin gualzawhna ngah nadingin ah upna, hih lai-ah zong bang na ci hiam cih leh, den a Gideon zong tua bangmah a upna test in ah 32,000 tawh kuan pen tam lua, 10,000 ciahsak. Bang hi tak ciang bangzah ci leuleu, a vekin ah si cin la ci-in ah a tom a ci leng 300 ciansak in tua lo teng ciahsak. 300 tawh Lai Siangtho mun dang khatah bang ci hiam cih leh, Samuel masa lian 14 a neu 6na ah Pasian i nasepna pen kiciangtan lo. Amah in a tawm a tam tungah en lo, a mite lungsim tungah en hi ci-in ah na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah amau mite pen bangzah pha hiam cih leh, 137,000 pasal sitset a galte pen, tua pen Thukhente a lian 8 a neu 10na sungah om in ah, ahi zongin galkap tam neihna hang hi lo cih pen Thuhilhkikna a lian 32 a neu 30na ah Pasian in a ompih leh mi khat in ah 1,000 pen a mai-ah taisak zo hi ci hi. Ahi hang tua sung mah sim leng mi nih a phak leh 10,000 tai hi ci hi ve. Pasian ompihna galsimna ah tua Kha Siangtho in a na ompih a, Topa in a na tonpih nak leh mi nih in ah 10,000 taisak, mi khat in ah 1,000 taisak zo. Thuhilhkikna 32 a neu 30na ah. Tua ahih manin hih lai amau simna taktak ding pen bangzah hiam cih leh, Pasian in ah ama gal kap ding pen 27 bek kisamsak hi ci hi ve. Ahi hang Pasian in 300 pia hi ci Lai Siangtho siamte in ah. Ahi hang a kisap, Pasian in kisap a sak pen 27 bek, tua 135,000 a sim ding pen mi 27 bek Pasian in ah kisamsak hi ci mawk hi. Tua bangin ah hi in ah a tom in ah ci leng tua panin ah hong paito in ah galsim dingin ah hong kithawi ta. Galsim ding kithawi tak ciangin ah amah zong lau lai veve, Gideon zong. A galphual pan a tua leh ci-in Pasian in a lau tak ciangin ah, nang lau lai na hih ciangin ah tua leh na galte lamah paisuk inla, ei pau leh ngem khiankhian in cih suak mai ve maw. Amau thusim va ngai khinkhian in a ci ven cin. Amau zong khat tawh pai in ah a galte pen amau in nuai lamah zangkuam ah a galte, Midiante, Amalek mite a om zihziah. Tua pen zan a Gideon zong Pasian sawl in paisuk in ah a paisuk takteh tua panin ah tua mi nih a galte pen amau i sakhan ah a buk vuah zan a na kiho khang lo. Tua leh a kiho tak ciangah khat pan ah, aw, mang man ing. Ka mang in ah anlum khat hong tuksuk in ah Midiante i galphual i bukte hong deng in ah kisia in ah tuk in ah om hi, ci in ah. A ciangah khat pan ah interpretation, amah in ah tua a mang na khia hi ci. A khiat tak ciangin ah tua mang a khiat takteh, aw, tua pen Gideon i thaltang lo, Gideon i galsimna lo, bangmah dang hi lo hi, ci in ah a khiatna khat in na na khia tua zan kimpi a. Gideon in tua a zak tak ciang, aw, hi lian ei ci, aman zong Pasian phat hi ci ahi ve tua lai-ah. Halleluiah. Pasian phat, amah in Pasian muang ahih manin Pasian phat. Pasian kiangah thu ngen lungdam ko. Tua khit takteh ciahto. A mite nan i ihmu zihziah lai. Tho un. Tu-in ah i khut sungah Topa in ah i galte hong pia khin ta hi, ci-in ah tua galte a sim dingin a mi teng phong in ah khen thum in kisuah ding, mi 300, za ta, za ta. Tua ahih man amau neih bang hiam cih leh a khut ah beltak mate, ei lamah beltak i cihte, leibel, tuate tawh, meilah tawh, pengkul tawh, tua pen tuki nei. Tua teng nei in ah, tua teng tawh zat thum, zata, zata khen thum a, a um cih ding a kikhen uh. A kikhen tak ciangin a tom in ah gen lehang, tua lai panin ah kei hih bangbang hih un ci-in ah, amah hih bang a mite, amah tawh a team khatte in ah hih dingin a sawl. Tua khit tak ciang tua bang a lawmte in ah a hih ding uh a, sawl in thakhat thu in ah um ci-in ah. Tua khit tak ciangin ah a meite uh, a belte uh sat kham in, a meite uh de in ah, pengkul mut in ah, Pasian ading le Gideon ading ci-in ah deihtakin awng in ah, a ot tak ciangin ah a galte pen amau le amau kisim in ah, amau le amau lungmang in ah, tua bangin ah kisat in ah, taimang in ah, tua panin ah gualzawhna ngah uh hi ci-in ah Thukhente a lian 6na, 7na sungah na na gen hi. Tua ahih man ute naute, tuni in ah hih lai-ah i gen, tua Kha Siangtho in nakpi takin ah Pasian in ah ama tungah a tunsak tak ciangin deihtakin ah hih bangin ah gualzawhna, amaute in ah gal sim ding hi leh, a mi lomlom tawh, 32000 tawh hi leh, aw, i thahat man hi ci ding. Ahi zongin ah Topa tha hi a cih theih nadingin 300 bek tawh Topa in ah kuansak in ah, mi 135000 pen zosak in ah, a galte amau le amau kisatsak in ah gualzawhna la-in, tua bangin ah Gideon in ah Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho tha tawh gualzawhna a na ngahna kimu thei hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, Vance Havner a kici in ah bang na ci hiam cih leh, "Faith sees the invisible victory in the battle not yet fought, and does the impossible, wins the battle with new men and peculiar weapons," ci-in ah. Bang na ci hiam cih leh, upna in ah pen a kisim nai lo galphual pen upna tawh, tua upna in a kimu nai lo gualzawhna mu thei in ah, tua in ah, hih bangin ah galhiam, a lamdang galhiam, mi tawmnote tawh tua galhiam tawh hih bangin tua galzawhna nei hi ci-in ah na na gen in, tua galzawhna pen ei tha ahi lo in ah upna tawh gal et in ah, a na gal et tak ciangin tua upna tawh Topa tha tawh et takteh gualzawhna a ngahna pen hih bangin ah na na gen. Tua ahih man kha sungah tua i cih mah bangin ah i nuntakna sungah hamsatna tampi tak om ding. Oh, buaina tampi tak om ding. I nisim nuntakna sungah i tuah thu tampi tak om kha ding. Ahi zongin ah tuni in ah tua Kha Siangtho i neih nak leh tua Kha Siangtho in ah eite pen a thakin ah hong tonpih ding a, tuni in ah i thagum tawh i hih zawh lohnate Kha Siangtho in ah hong tonpih a, hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Worship team te in ah mun hong la un la. Tua ahih man ute naute, i nuntakna sungah khatvei lungngai kik ding hi hang. Tua Kha Siangtho pen nang le kei a dingin ah i kitangsap bangbang na hong sem. Pa Pasian in ah vantungah eite a dingin ah Topa Jesu in Pa kiangah hong thumsak in, Kha Siangtho in ah leitungah eite hong ompih in, i sungah hong om a, eite tawh hong omkhawm a, i nuntakna sungah i masuan ah hong tonpih tua Kha Siangtho ahi hi. Tua ahih man ute naute, pianthakna i ngah khit ciangin tua pianthakna tawh a mai na hi pah loin, i nuntakna sungah tua Kha Siangtho in ah lam hong lak a, tua Kha Siangtho in hong tonpih a, tua Kha Siangtho in i nuntakna hong makaih leh, tua in i nuntakna sungah ci le sa tawh i zawh loh khempeuh hong zosak nuam tua Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah khatvei lungngai ding hi hang. I Pasian nang le kei a dingin ah a Tapa Jesu hong pia in, hong it in hong paisak tua Topa in nang le kei a dingin ah lei hong dawh tawntung in, a hoih pen hong gelsak in. Tua Topa in ah tuni in ah nang le kei tagah bangin ah kong nusia kei ding ci-in ah a Kha Siangtho eite tawh hong omkhawmsak in, i sungah hong tenden in, eite lam hong lak dingin tunglam pan Kha Siangtho vangliatna tawh hong buasuk in ah, tua Kha Siangtho tha tawh tuni in ah nangmah in, keimah in, aw, tua Topa hopih in, tua Topa tungah i vangikte nga in, tua Topa tungah i hamsatnate sungkhia in, ci le sa tawh i zawh loh khempeuh ahi zong tuni in ah, aw, i lungkham mangbatnate zong tua Topa kiangah i kiko leh amah eite laisangah hong om a, amah in ah tuni-in ah hong thaksuaksak nuam a, tuni-in ah a thak in ah Kha Siangtho sathau nilhna thak, anointing thak, refreshing anointing thak Topa in hong pia nuam ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen tuni-in den a i sim mah bang Sawltak 2:39na sungah eite adingah hong kipia, mi khempeuh adingah hong kibuak hi. Tuni-in ah nang na hopih a na hih leh nang kiangah Topa in ah a thakah hong lawng kik ding hi. Halleluiah. Tua Topa Kha Siangtho na hopih leh, tua Topa Kha Siangtho na muak leh nang tungah Topa in ah na hong sem ding hi. Na masuan hong sem ding hi, na innkuan hong sem ding hi. Topa in nang le kei ading ahi zong, a pawlpi ading ahi zong, a masuanah Topa in ah eite masuanah hong ompih hong tonpih ding hi. Ute naute, i vekpi in ah dingto in ah, Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kong ci-in ah Pasian min phatna nei khawm in, tua khit ciangin ci le sa tawh zong gimsa in, tawl kisa in, aw tuni-in ah ci le sa tawh hanciam in, i bilte cing kei in cin tai tantan in, ahi hangin na lamet a bat ngei kei leh tuni-in ah Topa sathau nilhna thak ngah lecin, 135000 a dosak dinga 300 a kuansak pan tuni-in ah Pasian khephungah kisung khia photphot lecin na masuanah Topa in hong gualzawhpih ding hi. Amen. Ute naute, tua Topa mitsuan in nang le kei adingin Topa Kha Siangtho hong kipia khin ta hi. Nang le kei adingin Topa Kha Siangtho hong kibuak khin ta hi. Tua ahih man tua Kha Siangtho tuni-in ah eite in hopih in ah, eite in amah mun pia in ah, eite in amah, aw tuni-in ah makaihsak in, i nuntakna sungah ama lamlahna tawh i kalsuan leh ama lawnna thak, Kha Siangtho nasepna thak, anointing thak Topa in ah mimal kim tungah hong pia ding hi. Tuni-in i kitangsap pen anointing thak hi. Kei kamtuam ngah khin ing cih ciang bek hi lo hi. Kha Siangtho tawh i kidim kul hi. Kha Siangtho tawh kidim paisuak ci om thei lo ahih manin, tuni-in ah tua Topa hopih in, ama thu lungngai in, amah hopihpih in, amah tawh tonkhawm in i hih tak ciangin, tua Kha Siangtho in nang hong hopih dinga, ama hopihna awte za dinga, na ngaihsut khempeuh tungah Topa in na hong sem dinga, dena mihoihte bangin piakkhiatna ahi zongin, aw i itna tawh kidim ahi zongin, aw upna tawh ahi zongin, Topa in tua vangliatna tawh nang tungah hong sem ding hi. I vekpi in ah Topa min phat khawm ding hi hang, tua khit ciangin ah ki-ap khawm ding hi hang. Topa'n hong lawng leh nuamna sa ding hi. Topa'n hong lawng leh nuamna sa ding hi. Amah na nai nak leh, amah na hong nai ding. Topa'n hong lawng leh nuamna sa ding hi. Khatvei lai Topa'n hong lawng leh, Topa'n hong lawng leh nuamna sa ding hi. Topa'n hong lawng leh nuamna sa ding hi. Amah na naih nak leh, amah na naih nak leh, amah na hong nai ding. Amah na hong nai ding. Topa'n hong lawng leh nuamna sa ding hi. Halleluiah. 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 Jesu. Kha Siangtho, nang loin bangmah hi thei kei. Kha Siangtho, Kha Siangtho, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho, nang loin bangmah hi kei e. Huah bang hong zulsuk aw. Amen, amen. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong zulsuk aw. Guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong zulsuk aw. Guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungta in aw. Kha Siangtho, guah bang hong zulsuk in. Guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Kha Siangtho, Kha Siangtho, nang loin bangmah hi keng e. Kha Siangtho, nang loin bangmah hi thei keng. Guah bang hong zulsuk aw. Guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Kha Siangtho, guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Guah bang hong zulsuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nungin aw. Ute naute, tua Topa tungah, tua Kha Siangtho tungah khatvei ki-apin lungdam kohna. Aw Topa, nangman hong thaksuaksak in, nangma sathau nilhna thakte hong luangsak in ci-in ah khatvei ei vekpi-in ah ki-apna nei khawm ding hi hang. Halleluiah. Amen, amen. Aramakin sirikin serikin serikin. Aramakin siri di di di. Topa aw, tuni-in ah nangman na tate tuni-in ah a thakin hong lawng kik in aw Topa. Tuni-in ah Topa, a bah kote lungtangte nangman tuni-in ah hong lawng kik inla. Aw Topa Pasian aw, a bah tuni-in ah Topa, aw ka kha thate uh tuni-in ah hong nosuaksak kik inla Topa. Kha Siangtho, nangma nasepna, nangma lawnna, tuni-in ah Topa Pasian, nangma sathau nilhnate mimal kim tungah Topa hong tungsak kik inla. Tuni-in ah na tate Topa Pasian, ka lungsimte uh Topa Pasian aw, nangman hong thaksuaksak kik inla. Kha Siangtho in ah Topa, mimal kim Topa nangman hong lawng kik ta in. Jesu min tawh thu hong ngen ung Topa. Ei, shara ma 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 ma. Arama ken seri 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 ken sei. Arama ken seri ken seri ken seri ken sei. Ara da da da. Oh, shara ma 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 ma. I see di di di. Arama ken seri di di di. Topa aw, tuni-in ah nangma Kha Siangtho tha kisam hi ung Topa. Aw, ci le sa tawh ka hanciamnate uh a mawkna hi Topa. Nangma Kha Siangtho tha in ah Topa, aw, tuni-in ah kote hong thahatsak kik inla, kote hong phong kik inla, hong lawng kik inla, nangma sungah Topa hong tuisuaksak kik inla, tuni-in ah Topa Pasian nangmah muanna tawh, tuni-in ah Topa Pasian nangma khephung hong zuan kik na tate na mansak inla, Topa tuni-in ah, aw, nangman na tate a thakin ah mimal kim hong hopih kik inla thupha hong pia ta in. Arama ken siri. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. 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 Amen. Eite hong itin a Tapa Jesu hong piakhia i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, ama nuntakna mahmah Pa deihna mangin eite mawhna a mai theih nadingin sihna hong thuakin singlamteh tungah hong si-in thokikin, eite adingin mawhlawh hong tawisakin ah na hong sem i Topa Jesu hong tatkhiatna thupha ahi zongin, nisimin ah lam i khialh loh nadingin i sungah hong tengin lam hong lakin hong makaih hong lawm bawl Kha Siangtho ompihna kipawlkhopna ahi zongin, tuni-in ah hong kikhawm eite khempeuh ahi zongin, a pawlpi mite le online pan hong kikhawm mite khempeuh tungah tua thupha a thakin ah hong tung ta hen. Amen. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Praise the Lord. Hello. Hello.